nu kate, pute in, hinga diu, hinga diu tai. Hile masapen in phat ipat ta di jiuvin, phat tat theina dingin, kasei loi nu, Nu Titing in taona khat imanpi uvin tin aban le, ikimanchah ding dan u highlight khat inei diu ahi e, chu, ikimanchah diu ahi tin, ipi le, taona khat iman uva phalom na e, Bible lom na diuva, lampi lamka boina chu lou ding, taona, Nu Titing in neipi u kipa uvin tile. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Vannoi leiset boina hahsatna tamtah umdan le Pakai. Tuni nikho hin Pakai o, kachate, kanote, kinte ho bol thei a, lungngai kahi chan. Kajum phat te ho nangman aja ja kathei. Calvary thisan a eihet doh hin jeh a, so na min na ka. Tua hi, tuni lha ikimanchah ding dan u hi, jinglam le, amun long hun pa le pute in seipi kit diu hin tin. Tuni lha, chilai kona ikon doh uva le, holam hun tiang u le, a program hun ti dan u hi, yon, naopuina le kabeinu, Chichin, ama, kiphana, igop diu ahi in tuni lha hi. Hi program u itha na tuni lha hi chang lha diu ahi. Jani lama, ale tuni ka, chu, Yomang to kache hen in kakihou uvin. Amaho hin program hi, nia bol ding asei uve chun tuni lha bol chai ti ding tin kong kihou lha na uvin. Lai ka neo ka khat thim louna um ji chun, gel dan kibah lou ji hin tin. Kache in kani na kong kihou khat tin chun ja chu kong kihou min uvin. Kache dungjuia chu yo, tuni lha hi kihou uvin, kipa um behseh. Tute ho, gamla tah tah a nahung uvin, loi lama konin, kipa um thei behseh, kabeinu kilhahna ding chungchang a, ngailutna jal a, member ching kisei hih jou hih jongle kabonchauva, ngailutna jal a, hichan gam hichan pi a, nahung uva, nangho a dinga, keiho imacha kabolpi thei jong aumpoi na, sum le pai tamtah kithopi na thei jong aumpoi hijongle, kingailutna le, sopi u le nao hina jal a, kingailutna jal a, jin le bei a, chulai lamka um ho ahin, hitia hi nei khompi uva, hitia banga kin, nangho jal a, kin tunia hi, kabeinu le kabepa, hitia banga kin, kate ho hi, lolhing jal, nangho jal a lolhing le ti hi, kinepna pipen u khat chu ahin, ipi le tua hi, ikitol diu tan, khonung hun tiang u le, koi koi, i umna diu, kitup chat sana, i um um diu hin tin, Joh langa kisei sei cheng chu, chun kimelchih diu, chulanga khu biam khat nei doi geh gu ahin, hiche dungjuia chu, i um diu hin tin, tua hi, hema nang kasei ding, kimanchah ding um a le neo khat, khat nan bol a kha, na. Akon lang te introduction na. Ni. Akon ni sei sei, cheng chu, nei, hema nang nei ya. Tuni tarik 17, alha la 6, kum 2026, Nu Chichin, Ngaineichong nu, kilhahna kin a dinga, inpi a vaikun kunna, inpi a, kihoulim khomna ahin, hitoh kilhon chun, tu le cha, tu le bete ho, khom thei a, vaikun thei ta dinga, i um jal un bom pat pai piu ha chun Pathen loupina chang hen lang. Tuni kimanchahna ding u chu, tua hiche tiang le kimanchah diu chu dang ahipoi. Ilhun teng u le hin, tuni lai kin ni kop ding u ahi jeh in, kilhahna kin ding le, naopuina kin ding ahi jeh chun, ila kona ipotdoh le, ikholang ilhun u le, ilhun lhun u le, amaho lang ana kim uva, eiho lang ikisukim chat ding u le, bepa in, amasapen a, nan, ikigotna khamkham u chu ama in, mankhumna ahilou le, abenu kin dang ding pa chu, hiche pa chu ama in, number one na amasapen a hiche chu, bepa lamkaina hiche chu kin chu inei ding u. Hiche hung kichai chai le, aban teng tah le, naopuina kin chu, aban a chu inei pei pei ding u ahin, amahon jong, nupaten jong, puten jong, tute hi, amaho toh maicham in bolpi ding u ahi. Tuna lai kin ni kop ding jeh uvin hung vai gei mei thei u ahin na. Hijeh chun, jan la chu ken, agih thei thei jong gih ute kati ahin. Nangho ipi nagel u la kathei poi, amahon ipi agel kathei poi. Kei gel le le, mi jat dang khat vang gel den teu te ti chu kei lunggel ahi. Ahijongle kei gel le jongle amun langa chu, aphat a hung dungjui hung hi mai intin na. Chu hintin, sei ma bang uvin, tuni hi, Chichin kilhahna dinga, an koten lhahna dinga, vaipun pun uva, inpi muna kivaihomna, phat chomcha keima kahung houlimna, hichan pi tante, kakipah e. Insunga mi upa, Umang, jong pai mang sei ma banga chu, tua hi kipat doh diu, gari ijat, mi ti kigut diu ham, tung dia chu chi diu, ta diu ham na le. Tuni pi le, lai a dingin chun phat chan chun kichai intin tun mabana kholanga kitol diu hita e. Ai chu hita e. Ka taona hi sang lou dingin nei koi hih in, ijakai nei pha nahi. Nang koma ka thum lou le, koi koma ba ka thum ding ham. Hung kon kihon phat nan nei ngai, na kino nan chai ding u le, keiho phat nan ve di le, kiphat le. Nao, chate ho, tute ho, kiti ho chu, apu pau di ven ti na. Phat ti ti ti. Ti ti chuang ti ti. Tui la, tui la na. Ti la ba ti sai ti na. Ti chun keiman kipa kun sei jing ka ta la. Hallelujah, hatchungnung pen, ka Pau deitah ka Pathen. Na lungset le na ngailutna kidang tah nei chan uva. Tuni nikho, tuni lha phat tah jong hi. Pakai, tute ho, i chin sunga program kan gon te ho, Pakai nangin pha nei sah pi jal in, tahsa lam sel cha in, in mun nang lun ta jeh in ka kipah in na min ka thangvah in ahi. Ka Pa theng, tuja na phat tomcha ka nei khom na ding uva Pakai, ka lah uva nangma hung ha. Keiho lah a hi, kilungset na kingailutna jal a, kivaihomna le Hepa, ka natoh ho, ka thilgon ho jouse hi, nangman Hepa, phatthei nei boh uva. Ahung kon te ho jong kipa thanom a, dam a, ahung lhun lhun te tua, in a um te ho jong nangin damna nei peh uva. Tu phat a, ka kimuto jal in, na koma kipa thu na sei na min ka tao ahi. Ka phat te ho, apana, pana, ajo chan geiya, nangma khut na hin hang doh a. Na phattheina na vangbohna ngaicha, ei huhhing uva ka Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. No phat ahung kichai chai le, keiho, kihin le diu le, tute ho, ngaicha program chu, apu pa ni len kun, kun, ahung kon te, tute, tin mi le kan na ho phat kan kitao e. Ipi le, kipa um behseh jing e. Pute, kicha in, bai le ngai, tao ngai mun pi tauvin, kipa um behseh jing e. Pute chunga, ave le mate, mate, bu han lang. Kei hi kei le, ahung kon langa, abe pau. Tu chunga, na ha in nu. Ama abepa kahi in, kamin Thangboi ahi in. Ipi le tabanga, tulai gal lai, tulai tah a tabang dinmun a, alang langa jin le vei a kisukhom uva, kavenu, puten, thathei dinga, hun le phat pha, ipi u hi, kagel le kipa um behseh in, hichun nagel le Pathen thangvah kit ding ahi e. Ipi le tun phat ipat theina diu tile, puten phat phat a khat nei tauvin, ahung kon langa kona cha don theina dingin, ipi le, upa nge uvin, cha don na khat pa nga ni, ti tiu ting na phat pan na nei cha diu hi e. Tao na mong tia. Ka kipah uve ka Pa Pathen, na lungsetna ngaichat na chun. Boina le hahsatna, ahilou le tijat chom chom, ka kin ka vel uva, kin ngam a jong le, tuni nikho a ngailutna jal a kinte ho, tasu, panglo thei ding le, Hepa, kimuto thei a nei koi tan si le, kipah uvin loupi sangtah in ka tua si. Kimuto na jal a, kipana jal a, chate ho kan bang khom diu hin, nangma nei suhtheng peh nang kut a. Min a mu lou, dammo na thei a kut a nei suhtheng lou va. Kon jouse a na, kipana, kilungset tuna, kingailut tuna hi, jo thei ding tin. Na Pathen ngaichatna, san dinga ka to Pakai Jesu Christa mina ka tao u ahi. Amen. Amen. Phat ban ngaichat kit ding tin. Kei hi, hung kisei kit ding lang. Ahenla kona thu chapang pen dinmun, be dinmun ka tu jeh hin. Alou thei lou khat dinmun ahi tin. Kei chapang sei thei le sei mo um ding. Dinmun chun, ipu pa custom nei a chu sei teitei ngai ahi a chu. Kahung khan sei in tin, pute lam hon jong nei na hethem diu ka dei, kahung taona nompi pen ahi e. Sei khel bol khel toh khel tamtah hung um ding ahi in. Hichun nei na hethem ding, ave ave ka dei tin tin. Tun ipi hile. Keiho, kahung chun pute hon jong, kipah sel tah in maisol a, hei sel tah in nei na vel kam in le, ka kipah behseh uve. Jit le vei a, ta hi keiho kahung kisukhom uva mun tina, tu vai gal lai tol lai jeh chun, hung le, che le va le nang kikom nang hahsa lheh jing uve. Moi lama kana hung jeh uvin chun, lampi an vel le le jeh uvin chun, lampi tu lai bu lai, dai kai lai jeh chun gari jong, ken thei ta hung doh le. Phat hun chat in kan lap jou tapou, tun pung 8 jou tai. Sila hung ding kahi, i kichih nau, so fail doh tai nau la kho pon so chu kihet thim diu hin tin. Tun ipi hile. Keiho kahung kondoh nau hi, kahung kipuina pi pen nau chu hin tin. Amasapen in tun hin ken ha sei louvin insung lama hi, mi upa, insunga Pu Khaimang in ama introduction khat nei, khat tadi no, lang lang ahi na, kei nei lou le, koi chu koi hi kihet thim lou ding hin. Hichun ama in, phat khat chun lun tin ama hung chei le, kahung tha ding kit ding hi e. Keiho phat hung chei chei le no, kan pi lou le, keiho phat hung chei lou ding hi chun, keiho lama, ka upa ve hung ding kan tin, introduction khat bol han no le. Phat masa in, hitabang, damna phat pha, phat loupi eipeu Hatchungnung Pathen, masapen loupina chang hen lang. Ding le nina a, ja um ta, pute, nupate, ngailutna neitah a, na vailhun jal uvin, nangho chunga jong, ka kipana le ka jana kahin phongin, Lalpan ahin sei bang chun, kei hi, Chichin le Lilian a dinga a upau, Khaimang kahi in. Ta chu, i kimuto, phat jousen jong i kimuto jou hin, tuni hi, keiho insung jong ka kikimna jong pen u jong hin tin. Hia chu koi chu koi ham ti hi, pute ho, pite ho nei het lou ding jeh uva chu, kei chu mite pao in kisei hen lang le introduction, kiphonna, phat chu, vepa in pi to kiphonna, ken kan man ding hin tin, ti jong le, he sa sao jong le, tuna kin, ini, lona ding pen u, Hoineichong pa, Hoineichong nu hung ding phat nan ta di o. Pa ve to no. Eng ta le amani gouchin chate ho. Chate sese na hung ding mo boi. Nanga khat ding ta di mo. Pute na pite ho ve. Langa, langa, langa hung ding mo boi, langa hung ding ta di mo. Mo hi in. Ata pen pi chong na khan dam mo. Abana, Lalneo. Aban le Eka. Aban le Sasang. Aban le Amoi. Aban le Amoi sese hi. Pakai in, Chichin le Lilian a dinga gouchin. Te so to sei kitho ti le no silpi sung ko nai te. Tu in aban in. Kei loinu hung dingdoh a no. Kimboi hung dingdoh. Ama hi, kei loinu hi. Ding le, Gogo. Hung dingdoh a no, ama hi kei insunga dinga. Lilian, Hoineichong pa, Khaijalian noiya dinga sang an, kei dinga nao lhup pen pa hin na. Chu hin tin, aban le, ka kikal uva, Lele te le, aji te ho hi, aji te hi hung lou hi in. Teng le, Thithem hung dingdoh a no. Anei theng, ama hi keiho insunga ka naonu ahi e. Chu, pen ta le bana, ka pa neo le ka nu neo. Hallelujah. Pen le, be pa chu la ni hen vai tan be nung ding do hen no. Pen le tubul teni, au sei pu le kau la mung ding do hen no. Ma ni he. Teni hin tin. Pen le, ka nung ding do hen no. Pen le insunga dinga, pau neo le, pau mi nung ding do hen no mani hi, Ningkoi le, Chingpi jong. Mani hi, insunga naote mo hin, pen le, ka pa Len, ka pa Kipulen hung ding do hen no ma hi. Tunia ma hi, langkhat na dinga jong ka nu pau hi, langkhat na dinga jong ko jong te pui ya ka tu chau hi. Ahile tuni kan pui lona pen u hi, Moreh la para kan thei ta hung lona hi. Phat masa chunga, Tengzoi a, Molkon na kin lut chunga chu, ama hi, kan kai a na pong hi nei le. Ai, ai, tu chunga hi. Lai a chu le mi ma jong chu na gol lang thim in ta vang hi ai le. Jan jong le na kai hung ngai thim a mai ta, na jong le. Ngailutna jal a ma jong. Chi chin kin ding ahi le. Kong de hi ta ma jong hi. Hung kikou ahi in. Teng le cho chong. Chongboi. Teng ta le u Bial nu. Ama hi, ka loi nu hi in. Teng ta le ka nu lam te ho. Ka nu lam te ho jong chu. Hilang an na ko, hilang an na ko jong la, khula pa nong kilhon khom mi ji wa, ka nu lam te ho si si jong khat jong ding doh vin lang hi u. Ni se an mo. Nge, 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 nge. Kipa me. Hichan chu. Monu, monu. Monu la ka? Monu. Monu ya ko do ta. Paulal, lai ang langa pa na ho si si, ka ji te ho si si, um ding do te ding wo. Lamsi le Vasi. Lamsi le Vasi, um ding do hon tro. Um ding do hon tro. Lamsi le do tro. Le ka monu, ding boi. Ding boi, um ding do, ding boi hi. Ding boi lang ang to to, boi ang lang ang to, boi ang hi na. Lang tu. Tu cho ho cho nu te ho cho ron cho na mu ne ya. Chang chui ta lo ma dang koi. In kito ham neo nu ve nai le kan nai, kan nai di di au ve. Kan koi mo mo ka phone lo. Nia, na tu te ho, na sa te ho. Hung kon hi chang chu dan kai tauve. Kon hai ama jong le, Pakai min in kingaidam u tile. Hi jong le, hitabang kini kibol jing kei hen nang hi le kithem ding dan ahi. Kum 20, chi, Hoineichong nu le Hoineichong pa kena hi 20, alhin jou langa hi kini hung kimong be mi nai le. Bol khel to khel jong hung um in tin. Nin hetthem ding um tin phat chomcha ken kan la hichan chu hin te ka kipah e. Phat te ho. Tun, phat bana sujom kit diu hi in. Kipah e. Tua, pi pen. A step by hi, a season hi, season khat, season ni tai tu lai chi diu hi. Hichu, anjun anjun ne sai hai. Tun la, kin thupi pen hi, ka hung lona pi pen u hi le. Kin ni kop chu hi in jong le, amasa pen hin ka benu kin hi, chi kin kan la masa pen diu hi tin. Hiche na dinga hin, ipi, apoina thei ding chu, bura ham, ipi ham phat ding la ro ding ko. Bura, bura. Ka stop ke lo, YouTube pa, pa, stop. Pa, pa, stop, ding, bura la ro ko. Kan po si siu chu. Koi to le. Yen, koi to lo. Hiche hi, kan po hi dangka lakh ni toh, hipi toh, hichang hi amai khai ati ve, pu pa te. Ai, Kipa toh. Hichang chu. Hichang chu kahung kigot nau pen chu hi in. Tulha kin khat chu. Hiche kin hi. Tua hi hiche si nge, hiche kin hi akichai le. Tuten kin hi, kin phat khat ahin lah chai teng le. Keiho, kahung thah din kit diu, kin khat ibol kit diu hi e. Hiche chu hin tin. Tua hiche hi, tuten, tute koma kahin pu, hiche chu, kahin pu chu kahung kigin nau chang hi tante tun nei vetpi uvin lang, pha nasah u le, pha nasah u hiu ham, pha nasah u ham no, thu kei tauve. Tun, pute langa kahin pedoh tauve le. Hi, kitel hi jong le phan lou ding ham na. Hi. Kitel vo, kitel vo. Akibat le kipe lou ding a. Hi. Kasang ta ve tina, Pu Dal hi, thala ka koi tan na. Hi ho hi nupi, nangho, ling na hot na ta bo. Ai nam, alui nam, ai original nam, ahilou le, bazar a ho ham. I sil me thei na. Pau min, nan thilpu ho, lo hung sel in, ai sel in, puten kipa tah in, kasang tauve ti chu, kan sei lo hin tin. Chu kipa thu a na thilpu u hi. Alo, ni se alin. Kasang ve ti, na pute alin. Kasang tauve ti chu kan sei lo. Tin, tua hi, chikin chu, na mo chu, ning lam le sei de na. Nan pu oi tan, kasang tauve ti chu hi, tun na ba nin na hon. Ti ham khat na bol nom, khat nan bol lo, tin le, a lo sei no, tin le ka chai pa na. Last lam pan na. Mai cham jong. Lai. Pi. Kipa min, chapang ho hi, tua kin session ni pa hi, kei kahung din nom na so ka ngai tun. Chapang ho hi, chen nop lai kiti mai le. La le tulu masangin chun, apute ho koma hi mun chom chom a, khat khat ni ni a hi pui ding ti hi, Hoineichongnu toh hin, kana sei kana gel gel hon komin. Ahivang la phat hi kilem thei pon, tu chunga hi ahile, san le gom a, song chang khat na va chan kap lha ti tabang ahi, tunia hung kikal sung hi, hi chun pute hon jong. Ipi tia, hitia hi na bol hon tin, ni lamdang pi hi vin ne ti chu masapen a kahung taona nom ahi. Tunia hi ahile, kinei jou tama hen lang hile, tunia hi, thupi tah a, gouchin chang a, pute ho phattheibohna jal a ngah na kinei. Hiche ho hi thil thupi tah tah toh hin pui ding ka thanom. Ahivangin la, inei gou na tapon. Hijongle akiroi pen chu, apute hon ataopi uva ahile dam jong dam thei uvin tin, hat jong hat thei uvin tin, hoi jong hoi thei uvin tin ti chu ikinepna le, iti sei le, itahsanna len pen chu ahi. Hichun ahi ti le, tuni naopui kin a hin, pute ho in, paisel a natute ho phattheina boh uva, adam theina diu le, achih theina diu, ijakai nangho khut a kingam ahi. Hijeh a hiche deisahna jal a chu, tunia hi, hung kikop ahitan. Ipi jongle, bel ho chu, thil ho chu hin ban la doh doh uvin lang. Chapang ho chu gotuh sa na mu uva ahile, hilanga hin doh uvin lang. Bel ho ni mo chu hin doh doh uvin lang. Hiche kin chu, bol doh. Chapang hi nga hi in, belkang khat ho, nga toh, blanket, apite ho, apute ho, akisil ding ho, chu kan mu in. Chule, chule, hiche ahung lhun le, thilho ahung lhun le, naopuina cha in don diu ahi. Hiche naopuina cha in don lou le, hiche masanga chu naopuina cha han dingin chun, kau bia chun ti tin tin. Ama hi ahile, Hoineichongnu toh hin, ka gamsung uva, houbung a taute. Gambih secretary hi kum get a kum ahi. Ahia hi ama hi, Hoineichongnu hin special package a ama hi kipui le le. Hichun, ama hin taona, naopuina cha. Ha? Naopuina chu ti ve ta. Chu in han ti tin. Hallelujah, amen. Hallelujah. Ka kipah e Lalpa, tuni hin ka pute insunga, o, tu le cha nangman malsomna neipeh te toh, pute vang mitsakna le ka custom a Lalpa, jeh hi khovel ka damsung nite ho kana chehpi khat ahi jikin, tu le chate ho le damsel a Lalpa, o, pitin neisuhsah tahen, apute, Lalpa phattheibohna, kinepna jal in Lalpa pute nati hin tuni takin Lalpa, nangma malsomna te ho jikin tuni takin Lalpa chate jal, tu le chate jal in Lalpa pute koma naopuina kin kon mang un. Tuhin Lalpa, nei lungsetna nei hepina te ho jal in, thingpi te ho donkhom thei ding le ka phat te ho pan thei ta dinga ka umna jal un, nangma nei lungset jal ahi ti hi ka mu in loupi kasa in na min loupi pachat in um hen. Lalpa tu le chate ho hin pi le pute hin, hiche program ka mat nauva hi Lalpa, tute a ding le Lalpa pute a dinga nasatah maiya, taksa le lhagao a Lalpa, kilungsetna kihepina a pun jok semsem na hi theina dingin, nangman mal eisom sah dingin na panpina kon ngen ahi. Thingpi kon don te ho hile chihkhom te cheng cheng a dinga Lalpa, kihepina kilainatna a pun jok a, Lalpa, jeh insunga dinga hi, nangma na loupi jing theina dingin, phatthei eiboh dingin tin, na mina kipah thu gen komin Lalpa Jesu na mina kon ngen ahi. Amen. Tun apa um te hi jong le, asei na kipi le, kipi a na het le ba chun. Ka chate hi, kisei tama le. Nu khit lou, pa khit lou ahi ta. Apa in ana dalhah nung uva hi, ahui khom ding, anu kei kahi. Kei lhinlelna le, kei mitmo jeh ti tang. Thil nang kichan pong kate. Hiche jeh a hi ka chate hi hui suma, ahui khom ding umlou. Nu khit lou, pa khit lou a hinkho an neina chung uva. Ahivanga Pathen, aneo a pet Pathen a maicham a angkikho kha dungjuiyin, amaho le amaho angkitilkhou uvin, angkikou kha uvin. Tuni chan gei hin Pathen lhaso louva, ajiteu toh kilungtoh tah a hinkho an nei jeh uvin. Pi le pute maichanga, vailhung achateu kum thei le, aji men kum thei le, vailhung thei a um jeh uvin jong, amaho jal a jong Pakai kathangvah nahi. Api apu ten jong, tuni lha a kavetna kahi le, natute chung uva, nalunglhaina atam pu le hom pu kichim imacha hi hen lang, ti hi tahi jong le. Nana welcome nau hi, pah tah a nana welcome nau hi kavetna kahi le, loupi kasa. Mihem kiti sum le pai sana dangka ahi lunglhaina ahipoi. Lungthim a kingailutna pa ahi, kilunglhaina. Api le pu jong, sela, ngailu tah le lungset tah a, apute ho. Tong ngai tah a, navai, nabol, nabol ho, kipa thu seilou di kalo. Thil ijat a katute ho jong hi, Pathen jal in, ajinei jong aum tan, khang kiphasam lou pi le pu, nu le pa kiti le. Hichan gei gei a hi tunia hi kisei lou ding na. Boilal jong, Eka jong ajinei masang uva, aneo lai uva hi, hung kipui jou kei uva, nu nang jong cha hung kipui gei ta. Ima jouse hi, nu le pa alhahsam le, nu le pa op lou. Nu khip lou, pa khip lou, chate ahi vangin, Pathen malsomna dong uvin, Pathen in alungset uvin, amahon jong Pathen alha lou tapou hin, tuni hin, anu umlou lam le apa umlou lam umlou vin, lungthom hao louvin, lunghem lou hel in, hinkho ama in chen lou chen nan kisem uve. Tunin le le tem hi jong le, aloupin, Gogo Changri na hung in, a u te Kimbol le Mama, kin kasei, la chang jong ahin, ka chang jong ahin. Chun le jun na khim han hi jong le, Mama le Kimbol hi. La lai jon ngen chang sil pun von chang hui thim hon lo te ana. Hita ai kana la choi. Hiti bang bang hin thil jouse tuni chan gei hin i vet na hile. Anaote hon achung hon alhase jong ampoi, lungse jong ampoi. Tuni chan gei hin asei ma bang hin ahui thim hon. Hiti hin aum ding ahile. Tuna hi ka kipana bou kasei hi na. Kipah lou thei kahi poi. Amaho, kei mi mong lang, kei lunggel ji thei hin lang ngol jong le. Ka mo te ka chate ho, chi le, phet le hoi jeh a kei jong hi tuna anu va va hung ding kahi na. Kei chu, kile lou mi kahi. Chuti lou la, mo phalou, cha phalou, tu phalou, tu ngol, cha ngol, mo ngol nei dang, tuna ti, na la mang ka jao. Ti chu, ka mi hina kan sei ahin, ajeh chun apute na lungsetna ho hi, anute apate hon thu angai uva, hichan gei asoh bang uva, ka tute ho jong hin, anu thu apa thu angai kit uva, anu chan lou le apa chan lou, anu chihna apa chihna khal lama Pathen in aphung uva phatthei aboh uva, aga soh thei na ding uvin, tute ho koma taona thupi pen Pathen maicham chu, i hoa ding a lou, chu, nge na hi chu, apa hi sei khel a, neo khat, i hina, kan sei hin, i hina sei khel a, ei ngaidam ding lang, i sei khah chu sia chu tante. Chu na, apu hi um tama le, apu hi ngai ngai asei ding. Apu hi um tama le, apu hi thu thim tamtah asei ding ta hi. Chapang ho, thim ang louna, bu kijang e ti banga, ang ho ba, banga, hichan gei ang ti ho jong hi. Hi nge, na thim na lam chu tamtah sei jong. Pute pa te ngai changa hitabang. Kuki custom a hi, adin nau khom nalai hi. Nangho e. Jouse hi a thim, thim ba thim, thim a nangho pa. Ka kipana, ka kipah e, chan chu tam ka kipah e. Bang ni di si ni tam tan tan ni pu jong le tuni pi le pute ma-ang le, lai ma-ang a, ngol ma-ang a, hung kalson thei ta in hitabang phat pha in ti Pathen chu loupi sah ta hen lang. Kipah ka sah dan dan chu, ajeh chu, phat masan mo chu sei tauvin. Hitu chung i program i chi hi, mi ma in kingaito vang chun, chan lam khat in, khom hung kan nei. Ajeh chu, an deuh a, man lam mol lang chun hung nung chu ahi lou. Hiche naopui chu, pha oi ta jong le, man lam mol hung nung chu ahi lou. Moreh gamsung uva hin, Khulin ama ahin, ama bepa ahin, ama lamkaina le ka u te ho lamkaina jal a hi, pute koma ni kalson. thei, chuni ni chun kei kahung doh thei poi. Kei hi tahsa kadam poi. Ahijongle kadam le chun chun a kahung thei tapoi. Hichu tuni hin lai kahung na kahi le, kalungthim a hin gel lou gel ma nang doh. Tuna nu hin sei tai, anu hin kalhin le na hiche, hiche. Ahi e, atahbeh ahi. Tua hi atahbeh a sei dinga chu, keiho insung hi, nu le pa kitlou, u le nao, akibang kam tapoi. Kei insunga dinga, keiho insunga dinga, kei ahin pen ahitai. Ka upa u khai kimang hinan. Apa neo te sa. Ala, keiho insunga ahin pen kahitai tina ahi o. Tahsa chun ahin pen kahitai. Keiho khamasa dinga chun ahin pen kahitai. Ahijongle tuni hin, kahin sei nom, ipi pen sa dang ahipoi. Pi le pu ten hiuvin, chule tuni chapa Khaitinlin le kamou Chichin chunga. Tuni hi kamou te lah a, ani channa, kadindohna hin la. Phat masan, tukum, kum bul lang chun, March chunga, Changpol a kagache. Tuni lai mun a kahung ding kai. Kamou te jal in kache pai. Pathen thangvah um hen la. Hichun tuni hin mou te ho ahin, chule nangho jal a hichan kahin phah u hi, nangho phatthei kachan nau ahi ti kahin seidoh nom ahi. Hichun tuni nikho hin mi ma hin, keihon kabol thei ma poi, katoh thei ma poi, pi le pu ten hiuvin, tuni kahin poh u jong hi, tahsa mi ma dingin, kahol thei chan a kahol uva, kamu thei a kahin poh u ahi. Pute koma kalson ding hi sum le pai kinei hen lang, tamtah chu kipo hen lang, pi le pute kipah hen lang, pi le pute kipah le chun pute akipah tina ahi. Hichun tuni hin, kahin thilpoh u jong, nasei uva hin, hin pan sei lou le jing thang le kai tu ta le chun. Aban le tuni, lai nao kum chungchang hung ti pa ding la. Kakipah e tuni, inneite, inneipa hi, inneinu hi. Katute kahin kipui a. Nangho ma anga, tute kahin pui thei ding hin. Tute ho ahin, chule inneite ho ahin. Kachung cheh uva kipa thu kahin seiyin, inneite ho jouse Pathen phatthei nahin boh hen lang. Tute phatthei boh hi, tute nanei lou ahile, insunga anu apan jan phatthei kiboh jan in taona kimanpi jongle, keima gel a kati uva, thing kasa ji poi. Chun, pute ho nahiuvin, pute ho nahiuvin. Sa, va naote ho hung tou, mi nga in pasal, mi numei thum. Lai ga kanei in, kakipana ahin, chule nangho phatthei boh chan ahin, tuni jan a hin, tamtah kaseidoh nom jongle, jing thang in seitan katin, tuni jan a kaseidoh chan ngang katin, mihem hin sei, tuna Pakai min ngaidam ti sei, kaseidoh chan tan te, pan katin, katin. Kipa um kasa in. Kanu nan seiyin, kapa nan sei hijongle, kei jong chate a dinga chu apalen u khat hinan, ken jong, Pathen phatthei boh kachanna te ho, le tute ho, nupa te ho, pute ho, nei ngailutna te ho hi kamu ding chun, ken jong chomcha kahoulim nom in, hichun, tuni a chate ho Pathen in gouchin dinga Lilin le Chichin gouchin dinga hi Laigilga chate ho, tuni a pute ho angsunga Pakai mina kahin pui thei tule nahon jong kipah tah a napute nachate ho navailhun thei jal uvin, phat pha damna eipeu Pathen houpi nachang hen lang. Kipah um kasa mama jingin tuni hi. Ajeh chu pute phatthei, eiho hin pute a kona phatthei thupi pen in kigel in, agel lou jong chu um mai thei ahi. Keiman jong chapang cha hi jong lang, keiman jong keima experience khat, kahet khat nom e. Hichu kagel a kahile, chate, pute koma pui hi phatthei hi chang mong mong ding ahi ti hi katahsanna lenpen khat chu ahi. Tahsan lah ding ahi. Hichu kei chomsei nalou in, keiho lah tahpen nu, ko han neo chanu ho. Nao hi nei theilou ahi. Apotna pi mama jing e, ti jeh chun. Apute ho, Reverend Pastor Pathen thachan a tong tampi um jongle, keima insung mi mong mong, keima ngel in, kati min, tunu, nao nei thei hi. Taona hi kaneipi lou uva le hoi tai. Tunu lai hin, Namplong chen nop lai hi, ama ho jong chiva chun. Kapate ho, Pastor Janglun toh, Kau Doumang toh, Kau Khaiben toh, kana kou uvin chiva chun. Achun, ken jong an kong khat kasem in. Taona kaman u le, mo ding um e nei le, Pathen lungset jeh a pat chun, nao an lei in cha tu khun, cha ni nei tai. Kakipah dan dan chu. Teng le bana, katute ho, chomsei nalou, Sepi sungkon ho. Sumhol paihol nauva jong, phatah chan maicham ka kasempi amahon jong. Pastor hon asempi u jong ho lunglhai ji uvin, anun keiho khang khal in kou ji uvin, kasempi ji uvin ahi. Hiti khun, apute chu imacha kihi pon, ahivangin Pathen thilpeh doh lai ho kasom dungjuiya chu, pute phattheina ti chu eiho itahsan u ahi. Kitoh kilhon chu amaho jong khu Pathen phattheiboh chang uvin ahile. Hichu kahin gel a kahile, tuni hin katu, kachate ho jong hi, apute in, natuteu chunga hin khut nangah pa taona naman uva nahiu le, lekha sim ho jong, lekha sim nauva lolhing uvin tin. Jinei ho jong, cha le nao a phatthei chang uvin tin. In chen lou chen nan lang ipi hijongle, phatthei hi, nu le pa ang phattheina meimei hilou, pute a kona phattheina hin, amaho malam hinkho a dinga hi tahsa le lhagao a hin, tamtah in amaho ding hin sangtah in phatchomna le amaho ding mavonna hinte ti hi, tunia hi tahsanna lentah neiya hi hung kalson kahiu ahin. Iga kon tenga le, mi na chi pem khat beh chu, toh di kon tha lou, anop lou jeh a chu tunia hi, atute ho hi, khut kou keu a hung sanga ta chu, mi a ding imacha hijongle, belkang le ponsen lhap khat khat cha hijongle, pute henga phatthei thumna dinga chu hitia hi hung kon kahiu ahin, tuni hin kangaichat pen u chu, nangho a kona phatthei ding vang chu, natuteu chunga hi ngailutna neitah upi uva natuteu vang chu phatthei chang teitei diu ahi ti hi, amin meimei lou hela, tahsanna lentah le tahsanna giltah neiya chu hung kalson kahiu ahin, achesa phat in jong, nupate pute ho hin nei ngailu uvin, nei khohsah uvin, hichun tuni chan gei hin, natuteu, keiho hi, kalhinlel nau, kalhahsam nau tampi um jongle, nahon jong kachung uva hin thusei lasah jong nei hiuvin, hiti chun, ipi hijongle nikho khat le, amahon jong abol diu lom geldoh na tau tia chun hon jong, chomchom ban in igelpi u ahi. Koi tabang hom te hihen lang hile, cha hijat kinei ta a, ahijongle, abana, nupate na, ipi ham kin khat cha jong bol lou kiti chu, kikou thei le na leu khop set chu hi ahitai, ahivangin nangho hin nei ngailu uvin, nei khohsah uvin, hiti chun natuteu manmo tah le lhinglel tah hiu jongle, hiti chun nangho in ngailutna neitah in kum 20 val kahi tauvin. Kum 20 val a hi, hitabang insunga hi nupate in a, kin le dong jong hung kibol kha lou ahi. Langkhat a chu koi tabang ham khat te hihen lang le, kinoisena lut tai. Tute jong nupate insunga val lut lou. Ipi ham bol ding lom bol lou tia chong chu, koi tem khat le, kiham bolna ahilou le, kimegahna jong um thei ahitan, ahinla nangho hin nei ngailu, nei lungset uvin, keiho kigeldoh cha tah a hi nei ngah u ahi. Hiche jeh chun, pute ho chung, pite ho chunga jong kakipana kahin phong in, achesa phat sunga, Ana tute nachate kahi nauva, kabol khel u, kasei khel u, bol dinga kilom kabol lou u, toh dinga kilom katoh lou u, sei dinga kilom kasei lou nau jouse u, tunin Pakai min in nei ngaidam uvin lang. Nangho a kona phattheina kachan lou le, hoiya kona phattheina kachan diu ham tia tunia hi, hung vaipon kahiuve ti chu, insunga mi upa le, tunia kipui chate a dinga palen khat u hina a, phat chomcha kahung houlimna a chun, mi na, seikhel seiva lama le Pakai min in nei ngaidam uvin lang, seikha tia hoi bonchauva di Pathen phatthei boh pi tahen, kakipah e. Ile, tuten pute koma, kaphatthei boh nau gate ho, kachan nau a kipa thu kasei nau chungchan chu hin tin, tun phat te ho hi, sem nina keiho lama kona hi, kan ti doh diu nei tauvin, pute nangmon, tua chu maicham kiti nei bolpi diu ham nangmon naphatsah dan dan ba nei tolpi diu chu, nangho phat kan ti tauvin kahiuve le. Kipa umin, tuni, Reverend le, Chin Pathen in, gou a pe, chanu thum le chapa ni, mi hoi tahtah, hoi tahtah ahi. Pathen thilpeh, Pathen loupi hi, tunia, vangphat umtah naho dinga, napu pau, hi, keiho KBC a, yes, jong ahi pu hin phat phat ta. Hiche vang hi yes a kona ama ti ta lang tai. Tuni naho, navangphat nau chu, Pu, Pathen lhagao bitah khat, upa nanei uva. Upa u hi Pathen hetna le Pathen lengam a dinga natong phat a. Ajona yes a te an pu hin, navang u phat in. Tun, navang u, phattheina, napu pau a kona, nachan theina dingin, blanket nga nan pu in, chate tute ho mi nga nei, belkang jong nga hi, nan thil gon dan hi, avet hai le jengin kipa umin. Hijeh chun Pathen phatthei boh nachan ding u hi, ikinem u. Hijeh chun ipu ipa ten, apu ten, akonna te, apenna te, apu ten, agaosap, agaosap teng hi. Apu te hon, phatthei boh le phatthei boh teng hi ti chu. Ipu pan ana sei hi na. Hijong hi ji hi. Hijeh chun tunin, kipa umtah nangho dinga nang vangphat umtah. Pu Reverend N Haokip in, pute ho a dinga, Pakai mina, maicham te ho, hung kipuidoh in, aman phat tu tute ho, lhagao lam hen neng pi jong le, Pathen koma, phat te ho, tu tute ho, tu ma phat te ho, tu ma phat in te ta ve le. Pakai la chan a kipohna ahitai, jong pat a kache, ahin, kum le chang thu jong khohsah lou. Keima insung kavui kava, kapondohna kisan jong helou, hi kava hin kumang ka. Kakipah in tuni la in, Pathen in, mihem kiti hi, ama lim le mel mong mong a asem a, ama loupina phongdoh ding le, ama tinmo ding le, ama lungdei a hinkho mang dinga eina sem u ahin, hijongle Satan, Lucifer, jeh chun vannoi leiset a hin Pathen a kon sapsetna hi chung uva ana hung tan ahile, hiti hin, hinkho akhang akhang in ahung mang tan, ama vang, mihem hina uva hin Pathen in phatthei eiboh nau, idan hona, mi masapen hi Adam le Eve, chanu chapa hing dinga phatthei aboh lhon a kona, hiche nu le pa kichenna, ahiloule ichensitna phat chu ahung kipan. Tuchan geiyin leiset mite hon hiche chu imang tauvin ahile, leiset chunga hin alou theilou, nucha nupa, pu le pu, iti hi, i customer dinga hi, het in hung bang tang ahile, iti loupi tah, dil tah, lul tah ahi ti hi ihe uvin. Toh kilhon a tuna jong tute adeh den, Lelen, Aikunlen, aman kachanu Chinneo ahin jam a, inchen ahin sem lhon a konin, Pathen in phatthei boh lhonin, tuni hin chanu chapa melhoi tah tah Pathen a dinga goulu pen, chapa ni le chanu thum ahin pen ahile, amani jong hiche hi leiset a dinga goulu pen ahi, natoh kilhonin, pute phattheina le pute lungheina abel a ngaichatna anei lhon a tuna, a u te, a pa te, a nu te, a pi te, a nao te, a tu a cha, a be ho jouse ahin pui uva, tuni a jong, tutan custom a dinga, alangkhat a CIG extra curriculum tong khat a inei u. Men le mol kiti, ahilou le pel chonna khatna dang dang ho, nalou thei lou, pel thei lou um chu. Naopui kiti hi, achung puma kingailutna chungchona inatoh u. Hichu ahi. Ikingailutnau le, ikijanau le, ikhankho ho chungchona hi. Abum, abum, abal set, ahilou, alim set. Ahina toh kilhon a naopui kiti i custom a dinga hi, in besah u. Ahi, hiche chan geiya hi, nahon naputeu, najanau le, naputeu nalungsetnau le, naputeu nangailutna ho, nahin vetsahna ho hi, kamun ahile, keiho, naputeu jouse jong kakipah in, nangho jouse chunga kipa thu kahin seiyuvin, nangho jal in Pa Pathen kathangvah in ahi. Hichu ahin, kagel a ahile, tute insunga naopuina phat kimanna hi tuni athum beina in kahe in, kanao, ka unu, atapen nu, tuni dam tia amin tunin hung nai pon ding le hung ding ahi. Aman achate ahin puiyin, so, chen lai in. Abanin Songdaba kanaonu, Jinei kanaonu Ningva in naopuina khat ding in, tunia hitoh, athum beina, athum channa, insunga nao kipuina kin kimanna ahi jeh in kagel le, achesa ho jong kagel doh in. Tuni nangho jong, nangho hiche nahin bol nau chunga jong kakipana alen dehset in. Hitobanga hi chanpa, chanbou loupi tah, ichansah Pa Pathen kathangvah in ahi. Chule keiho hi, thusim le sim ho jong chu idam lou le, pu phat a, Pathen in phat phat eipeh nau ding ko jong le, iman ding ho in, thu dang dang isei ding jong tamtah aum, in pat pu nin ko isei ding jong chu, hung um nan vet alang alang ana. Tuni la an kilang thu chu ha sei da tang kating. Ka upa min, ka naopa min. Ka unu hi tuni adam lou ahi, si in adam ti ko na ma mu ti ka po ma, ding a ka si ha, ama hi, he lo hin, mo ko do ti pon, in ma nam ta, jing le hung lo. Chule, ka upa hungin, ka naopa ahin. Chule ka naonu ahi. Chulang chu taona natna sang ding vepa hin ahet thim behseh lou ding ahin, keiho lang jong interview chu ahung kibol ding ahi na. Keima hin bol ding ahi, ahe ding pen ahi. Ka upa hung ding. Chule ka upa Chingneo dinga apenna pa hi. Amin Ngambuse hi na. Abana ka naopa, Ka u nu jong pon, kei loi nu, kei neipi. Aban le, Chichila. Phai langa, thinglang langa ka be, phai langa kem phat a, kisang mat thei talou, phai langa khat ka kimat kit le, Meitei gal a kona kisang mat thei talou va. Tuna hi, phat a ka be khat ka ti ma, ama hi, amin Dammang hi. Aban le, ka be nu, chi hin, ka pa min tuni la, akum dia amani, dia ka ni chi hin. Chule, mama, ama jong hi, tucha ahin, amin Jamang, ka bepa Jamang, ka tupa Jamang. Ka vang khat na chu, ni chu, hung hi ding dan ahi. Min kibang. Tingboi la. Tingboi. Tingboi hi. Nenem, oi chi. Nenem mo di ko. Ren Mangboi. Ini pi. Chan mo hi. Pasal pa hi hung ko ti hung lo dan. Ai ba na. Aban le, kachapa tahpen Hegin, amin tah le Ginthang. Kihe ko Hegin, Hegin tah le. Aneipi, Chithen, ama ahin, aban le, Lungkulen, ahe te, aloi mo ho, ti ta he te. Aneipi, Hatsi ka aneipi. Aban le, ama hi athumna. Amin, Mimi kati, ahe tuna chu Sen ka kum na lai hi. Ama, nunga hi ta vang ahi, kei hin chapang cha ka dia na lai Sen kati. Ale, Neo ku, ama hi ani channa ka cha ti la. Ka pu te ho chu la, hai tan chu la, pu thum ka ni insunga dinga, ka chate a ka pu na pu thum ka nei tan, pasal, numei khat le pasal ni, pu ka nei hi pu chu a hi. Hiche pu te lou dan na, ka pu le pi na. Toh ke bangin, ka tute ho, Pathen phattheibohna, tuni chan geiya, ama thina banga Pathen in ahin khokhah uva, Pathen in ahin puihi uva, nu le pa dinga, chanu chapa, melhoi tah le lunghei um tah, kipapi um tah, hinkho ahin man nau chunga hin, apu ken jong, ka kipa nau hetsahna hi tuni lah hin, taona ka man masangin, presentation, thilpeh, ngailut thilpeh neocha cha kan bol nom uvin na, tia hin, Pathen lungdei bang le, Pathen puihuina. Na chan ding thei ni diu va, phone si khat le Bible khat a, a mun dia hon, ngailut thilpeh na bol e ti. Abana, Boiler, Jessica. Ama hi a pu pa min pu hi. A pu Ngamsei min pu hi. Lang, lang, lang. Lang ve bo. Lang, lang, lang. Na doh sel ve, na hoi sel ve, lang in ve vo, na bon ve. Le khat chat na hi ve. Amen sa, amen sa ron na diu. Sum sang na sa, le tin sa khat su. Tin sa. Ding dan te di ho pa de. Nang lou louva, ute phatthei bohna, nang kithum hi, leiset chunga dinga, dangka sanga choh thei, Pathen, phatthei bohna. Hidingin ka tahsan in, ute, kan ngailu uvin, kan lungheipi hei jeng uvin, no jouse chunga hin, ka lungheinau ka kilangin, ka phatthei bohnau, ajat lhingset a, nachung uva, Pathen in ahin lhunsah ding hi, ka taona le, tuni a ka vantohna chu ahi. Tua kilangin Bible chang, in vat mun in sim bom ka tin, taona kan nei. Pathen in na thilto abonchan geldoh jing hen. Pumgo thilto natoh jong na lungheipeh hen. Pathen in na lunga na deichan na pe hen lang, na thilgon na tup jouse bulhit hen. Pakai in na dei na ngai na tup jouse abonchan na pesoh kei u hen. Pathen thu theng simdoh nauva konin, Pathen in abonchauva ding phat na pe u hen. Aban le Genesis bung 21, chang 15 a chu. Jingkah jingpi tah in Laban athoudoh in, atute le achanu teni achom in, abonchauvin phatthei aboh soh kei in, chuin a-in lama ahung kile kit tai. Pathen in athu simdoh nauva konin, tute ho jouse a dingin phatthei boh kit tauhen. John, na pupa nang sin, na pinu nang sin, na pali nang sin, na pa nang sin. Pute phatthei bohna, athupi dan le angaichat aum dan, amahon asei ngai le, nasatah in kei jong kalungthim a tong kha le jeng. Hichun, pute ho hin phatthei kaboh uva, nangho phatthei namoh chan ding u ahipon. Amavang, ikingainau, ikinepnau, itahsan pau Pathen chun, tucha nupa, kasungkon uva, kasungpeng uva, nan sem u ahitah phat na, keihon jong nangho hi ban Pathen, hingjing Pathen, min kapet uva, phatthei kaboh uva, taona kamanpi uva ahile, Pathen in iti jongle nangho hi Pathen aboh uva, taona chu Pathen in eisanpi teitei ding u ahi ti, keiho tahsanna ahi kit ahi. Hichun itaonau thaonau kile lou ding ahin, Pathen in namapui jing uvin tin, Pathen in Bible chang isimdoh ma bang uvin, na thilgon ho, na tup ho, na deichat ho jouse nabulhit peh u hen lang nahinkho sung uva. Nahon jong Pathen loupina phongdoh jing uvin lang, Pathen a kitahna hinkho mang jing uvin lang. Hichun Laban in jingpi tah in athouvin atute, achanute achom in, abonchauvin phatthei aboh in, a-in lama ahung kile tai. Angailutnau vetsahna in, nangho jouse, naputeu min, napu lem pau ahin, napu neo pau, napi lem nu, napi neo nu, chule kei le napi nu a kona, insung mite, keiho napute side langa kona, nangho ngailut thilpeh kanpeh u toh kilhon in, nabonchauva dinga hiche kathilpeh ho hi damtheina, phattheina, chule hinsotna, chule thilgon ho lungthim a doi le tup nanei ho jouse uva kona Pathen a kona suhbulhitna le phattheina, lolhinna thilpeh ahi theina dingin Pathen in phatthei naboh peh tauhen. Nabonchauvin Pathen in geldoh uvin lang, tuni sim uvin lang, kei in tute ho jouse dingin atum pen Pathen in atauhen. Tute ngailut umtah tuni lhah a ka insunga hung lut a, pute min choisang a, pute ngailutna a, hiton na loupina in phongdoh katute ho jouse chunga kakipana mol a namin kathangvah in ahi. Amen. Tunu Hoineichong, tupa Ngaminlal, tunu Jessica, tupa Ngaminsang, tunu Gracie Theinimoi. Pakai in nangho phatthei naboh hen. Naching jing u hen. Pakai in nachung uva amai vahchal vah jing hen. Chule nangma dingin nalungset jing hen. Pakai in na chungchang hin le jing u hen. Hiti chun nangma channa na kijing hen lang, Pathen lungsetna le Pathen kipana na chunga um jing hen. Bo Pathen chungnung pen na min kahin vahchoi e. Emmanuel Pathen, nangman leiset mihemte ho, tu le cha, pi le pu, khankho kiguijopna ho, keiho Kuki chate, kachondan dungjui uva kapu kapate hovin kingailutna le kikhohsahna le kilai guijop metna khankho ana tho. Tunin jong katute hova konin hiche khankho ho hi insunga hin hung kitho thei tan ahile, He Pa, kakipah behseh in, kakipana na kahin na min loupi tin kahin thangvah in ahi. Hitobang tute, tute ngailu thei, tute ja thei, tute min choisang thei neipeh jeh uvin, tute ho jouse chunga jong kakipah in nangma kahin thangvah in ahi. Tute ho, apate ho, anute ho, apite ho, pute ho jouse jong nangman phatthei naboh dingin nakoma kataopi ahi. Chule tunin kachate ni Haitinlen ahin, Chinneo ahin, amani phatthei naboh in, atum beh in He Pa nangman amani lai gilgal chapa ni le chanu thum melhoi tahtah nahin pe. Tute ho tunin amani apute keiho insunga hin kachondan dungjui uvin kijana, kingailutna khankho ho ahung tho lhonin ahile, He Pa, kakipah in. Tunia hitobang khankho hung tho kachate ni jal in jong nangma kahin thangvah kit ahi. Chule tuni nilhah a hiche kin a amanin ahin kipui u le nao sopi ho jouse chunga jong kakipah na mo jal in nangma kahin thangvah kit ahi. Chule tute langsai a amaho toh phat mangkhom dinga ana um keiho side langa kahin kakom katu kacha kave ho jouse jong Pakai nangman damna neipeh uva, tuni la amaho toh hitobang ka custom dungjui uva nangma loupi sahna phongdoh thei a kaum thei jeh uvin jong kakipah in nangma kahin thangvah in ahi. Loupi chungnung pen ka Pathen, katute ho nangman phatthei naboh a, chule hinsotna napeh a, damsotna napeh a, theilen banlen nahin sodoh kit lhonin, tua kipatsah makho uva jong Pakai, nangman namai uva nasalvah jing uva, nalampi dia nangman napuikhui jing uva, anugel angaito toh athamna uva kona nangman phatthei nahin boh uva, kipana le lolhinna nangman nahin mapui jing ding uvin, katute a dingin nangma phatthei bohna, nangma vangbohna kangaichan nakoma kahung tauvin. Apute uvin Pakai, keihon phatthei uvin, damthei uvin katia, damthei uva, hinsot uva, phatthei ding ahipouve, amavang keiho nanga kingai kahiuvin, nangma tahsan chate kahi jeh uva, keihon jong Pakai katuteu hi kapu Laban in atute phatthei aboh a, nangman phatthei naboh banga, keihon jong amaho hi phatthei kaboh uva, nangma mina vang kaboh tengule, nangman jong phatthei naboh uva, vang naboh ding u ahi ti hi, keiho tahsanna le keiho kinepna ahi jeh chun, nangman kakinepnau le katahsanna ho hi katuteu chunga hi athona kilesah lou ding nakoma katao e. Vo Pakai a chungnung Pathen, tuni lhah in amahon jong aputeu ngailut le jana thilpeh tamtah eipeh uva ahin polut u hi Pakai, nei hina in kipana sangtah kanei uvin, amahon hitobang napha tamtah ahin tohnau chunga, ahin tohnau chunga jong hin nangma loupina kahin phongdoh uvin, amaho jouse atoh phatnauva kona nangma ajaja phatthei nahin boh kit dingin nakoma kataopi ahi. Kapa thengtah Pathen, tuni lhah in katute Pakai, tua inneite side langa kona ka ngailut nau, ka hepi nau, vetsahna, pon silen nang, pon ve, thah cha cha jong na kan seipi toh kilhon a, na thutheng amang thei lou, nangma toh ka kijui nau le nangma toh ka kitivet nau, na thuhing, na thutheng bu khat cheh kan piu ahin. Hiti ho jouse jong hi leiset hinkho ka nei sung uva, tute le pute kilaivui jopna le kihepina guiya apan le ding theina dingin, amahon jong Pakai, thupi tah le loupi tah le kipah tah kisan theina ding uvin, nangman phatthei boh uvin tin na kom ka tahlang e. Amaho dam theina ding le, amaho phattheina ding le, amaho kipah theina diuva, na ang sunga kan lui lou maicham jong hi, O Pakai, ka pu Abraham, Isaac, Jacob maicham banga, nangman phatthei hin boh a, amaho dinga hiche maicham hi, na lunglhaina le na phatthei bohna maicham in sosah tei intin, nangma khut tenga kan ngan lou e. Ka taonau, ei ngaipeh uva ka thumna phatthei eiboh peh jing ka Pathen in, nangman tuna la, na lhacha keima taona le thumna jong phatthei nahin boh a, nangma ang sunga geldoh le hetjing taona chu ahi theina dingin, nangma ang sunga kahung kilhan toh kilhon a, ka thumna ho jouse hi chonset thina kom lai tauva, athisan theng tah eihetdoh uva, hingjing ka Pakai in Jesu Christa mina ka tao ahi. Amen. Jing nikho le hin, ka gam lo neo khat sei kate na. Chulai a, na pute, cho hi, hung cheng kha hung kai ni jong kiha het lou lai na. Hung ve ve jong, um behseh lou lai, kihol thu men ta ahi. Ya tu jing nikho le hin, gan ni kithat te hin na. Cha tu, sabol dinga hi, ahung pon te tute ho, nangho mama. Nangho tute toh, koi abol thei chan khat, nangho ma hung uva. Hiche tin chu, sathana chu, nangho mama, nang sei lou hin. Hiche chu, ti le, ama jou uva, nangho uva, tute ho. Adang chu neo khat gei hi le bong le, sabol ding ho na, nangho lang chu mi nang tam ding, ka deisah in, tina ka nei, nahi. Chulanga na pute ho, keiho langa kona hi, pute khat le ni, um nai tin. Atam jo tin nangho nang hal khat jo hi, ka sei nom e. Chuti le, sa chin, sa ni a do le. Ho, en ho na, en na ho ni, an thon le. Ija tu tu na, ikino. Ana na ho ho, tu tu, chika tu, tu tu sei do. Pute, nan thil pu ho tu, ija ni ka sa tu ni. I ho tu chini, jing khu le na. Bu ni masanga, i sei khom ni, chu pa le kan phon ro deu hi na. Chu ka sei lou nom ahin, tute ho, ni, nangho dona chu, na be, kou thei thei nan kikou uva, na ding jong nangho na hi in, atong ding jong nangho na hi, ni la nga hi, kila sam jep le, long pe sa ni khat le ni tum na, ken na, tute nangho, lang chu, na to, ni ya ka nangho, nang ka ni hi, hetsah le tina ka nei hi. Chu jing nikho dinga program. Chule, ahung jouse jingkah a matah sabol a, hung ho jouse jingkah chu aneh le be tan na. Tin le, nilhah lang, kin le kichai le, an neh hi, anei pen a, pung thum le, an neh tete ding na. Nangho jong, na kile mat uva, sahap na kipoh diu hi, na lhun uva na kihon diu, ma jing a na kihon diu, program ahi tan na. Jong chu ka sei jong, pung thum lang le hin, an neh na, an neh ro tete ding ti hi, i kitim nau ahi, hichu, Pung khat le program kipat le. Pung khat program kipat ang kichai le, ani ma mu ni le, ani neo le na. Ani chai le. Na ho yo, na ki le ke ta. Ta tu, man ki tu hi. Ti chu. Avela, ikipehna uva, ikihsahna uva tin, asei doh nom chu, ijat jing hen lou le. Chimang sa di, kai ni, kai ni chu na, mi, kai sa di chu na, kai ni chu, kai en bu ni la ma chu tu bol le ka di ham na, ahung sei chu bu ni di le ti chu na, kai ni chu ti to nga chu hung thei ni, ti ham. Tuchan eipui lim bang kabel Pakai nahi. Ichan kalhun theina Pathen nang jal ahi. Kichatna thei tamtah lah a, tuchan eipui eiveng Pathen, naphatna le neikhohsahna akidang e. Ebenezer, tuchan eipui ka Pakai nang. Loupi kasai, kidang kasai, neipui hoidan kangaito le, ichan kalhun theina Pathen nang jal ahi. Lam ding u, masapen in simdohna nei kate. Tunia Nu Veineiching Guite lhahna kin program. Anikho, date June 18, 2026. Amun, Reverend Ngamjapao Haokip, apaneo in. Aphat pung 1. Program kin tol ding, Pu Jamkhomang Haokip bepa kei kahi tan, phat patna, houbung la number 4, Vo Pathen chungnungpen, ti la chu ana hol uvin lang, chule kipatna, taona hi Pa Jammang Haokip, tucha kiti hung nam. Chu Pa Jammang, aman phat te ho kipatna ei lahpeh diu hin tin, hiche phat chu hung kichai chai ahile, tute phat hung kipe ding ahi. Tute ho phat hung kipe tin, tute ho phat hung kipe, an sei jou teng ule, tute ho phat ti chu, mi khat le nin asei thei ham, ti chan gei chu phat chu neo khat gei man kipe ven tin. Tute ho phat hung kichai chai ahile, pute phat hung um ding ahin. Pute phat hung kichai le, nugol te phat hung hi ding ahi. Nugol te phat kichai le, koi hile thilpeh nom, private a peh nom ama le, hiche thilpeh nom, thilpehna phat jong kihong ding ahi. Jou teng le, special number Kim Lily Chinneo, anaonu aman la ansah le, maicham a, inneinu in maicham an lui doh le. Inneinu in maicham an lui doh jou uva ahile, mipi dinga kona jong koi toh maicham a peh nom aum a le jong chu mipi te hon, in het dingin kahin hetsah ahi. Hichu hung kichai chai le, Pu Pastor Pauromang Chongloi, Church Pastor in tunia chanu lhahdohna kin a, aman aphat te ho an kilah ding ahin, aman phat an lah, an chai chai phat a le, houlimna phat hi Khonei Haosapi Nu Nengbem phat hung kipen tin, abana kipa thuseina, Pu Ngamkhosei apa. Jou teng le phat chaina, houbung la number 28, Pakai phattheina nei lhauvin ati hi in sah kit diu hin tin, phat chai le, ankong nga dinga taona, Pu Ngamkhothang apaneo. Hichu tuni phat chomcha a i phat te ho i kimanchah na ding u, i simdoh chu hin tin, tun houbung la number, kipatna dingin houbung la number 4. I mu a le Pakai jana ni bonchauvin Pakai min in i bonchauvin ding u te. Hingjing Pathen le ima jouse bol thei. Lungdong sohgenthei te michonse te jong. Chaga te genthei te Pakai le Pathen. Mite taona sang Pathen nahi jeh in. Na miten asinmo athumnau pe jing. Na chate kal le ham na ngailhi jing e. Thudih a thilpha bol na nungsun ngai poi. Hiche hi milen le mineo hetsah in. Mipite le nangma thudou jing ho hi. Tua huhhinga um theina ding uva. Ipi kati diu ham tiu hen lang, amen. Namtin thima kon, soh a kon kipah hen. Chungnungpen a Pathen loupina hihen. Lei chunga kipate chunga chamleng hen. Hosanna, samin lan sauvin. Hosanna, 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 samin lan sauvin. Ei ngailu uva, ei khohsah u. Phat jouse, nikho jouse a, phat mantam tah le nikho mantam tah, hintheina, phattheina tamtah eipeuva, nam kapa thengtah Pathen. Tuni hin na phattheibohna tamtah neichan uvin. Kachennau adeh a Manipur le thina le manna, poisatna tamtah aumin. Hiche jouse lah a chun, tuni hin hilai muna um chengse neichom khen uvin. Nangman neipeh u chon le khan. Kapu kapau a pat a kahung chena ho, chon le khan ho. Tunin jong, aban ban in boljom thei neikoi uvin. Thilpha tamtah neipeh uva, tunia pite pute chon le khan ho jui thei a, damna neipeh ta. Pa thengtah Pathen. Tuni hin, kachai kasei hin, Lhagao Theng in eiumpi uva. Kasei ding, kabol ding, kangaito ding ho, ahung kimangcha ding ho jouse, nangma umpina kachan uva. Kabol ho jouse le kasei ho jouse hi keiho loupina ding hilouva, Pakai nangma loupina joh a, kakin ho kachai theina ding uvin, kachai gei in Lhagao Theng in neiumpi uvin tia, Pakai Jesu Christa mina katao e. Amen. Tute phat kiti hi, tute phat kan ti le tute hon seinom nom, nangho phat kan pi u hin, nangho phat kan kichai chai a ban ban a chol le, tua hi tute phat kan pe thei. Ipi tale, tabanga, tunia chulai ke Sophai muna tabanga program te kabenu lungul ta kilhahna kin te mang thei a, phat loi phat phat pitu a, Nazareth Jesu Christa chu loupina chang hen lang. Tun ipi jongle kipa um behseh jengin, jan nilhah panin ipupa custom dungjuiyin, keihon kahung kon uvin, puten jong lungsetna le ngailutna neitah in kahung nahou, phatecha in nei welcome uvin, program te ban ban a ichan thei uvin, nangho jal jong kipa thu kisei kit e. Aban teng le chulai khu, kei Molsomphai haosa pumpui, aina um tapon, ningkum nangin damlou jeh um tapon ti thu kija in um bol jengin, hijongle ama um um te hijongle, haosapin jeng jao thei, jeng jao sa, jao thei leu le. Ka le ka lei hi alom den ji, nei thil min nang. Amani jeng jao thei sahpi hong jal le. Aban le, hong jao thei jal le, chuta le, ama jal hi in, chulai a, kin thim pang pang pastor pa hi in, aban le, pute ho chulai jit le vei a hong jao jouse hi in, hong kun lang te tute ho kahi uvin. Kipa thu ave velin chunga kipa thu kan sei chi in kahi e. Chu hin tin, adang tam sei pong kati in, tun ipi le. Hiche thilpehna neocha kanei nom nau ahin. Hiche lam hi pasal lam hon akihethem behseh pon, nute lam, numeite kan pedoh ding ahin tin, chu kan pedoh jou teng le chun, kipa thu seina, ka benu, tuni program imanpi nu vin jong kipa thu sei khong khong aman sei in tin, asei chai le, kipa thu dang sei nom ho, keiho lang sah a, tute lama kona kipa thu sei nom, ka pate hi in, ka u te hi in, ka u khai ma ho hin, amahon sei in tin an sei chai chai le, phat khat chu, sian khat chu keihon kan kitlah chai diu, aban le, keiho chai, phat hung kichai chai le, pute kona ken kan pedoh kit ding ahi. Chu masanga chu nahon hung dinpi lou hel diu ahi pute. Tuni pi le, ka benu ama hung ding don tin, nute, numeite lam chu phat, aman dei dan dan a kitol diu ahi e. Kipa amen, tuni ko a, hitabang a kin le dong te ho, kilhahna te, program te ho, ka nu te ho ahi in, ka nao te chungin, kihonpi uva. Pathen jal a dingdoh thei a, kom thei jal in, amasan, Pakai Jesu chu loupina kan pe masa ahi. Chukit le, ka nu lam chan khompi ho ahin, ka nu gol ho ahin, muntina, Moreh langa ho ahin, hilama ho ahin. Tuni kho ahi, eingailu le eingailu lou, kihettelna ahi ti chu. Kin jong hoitah hi, ikam a isei vanga, ana toh a hi itoh lou le, mihem in ijat in kangailu kiti thei lou hin. Nangho jousen jong nei lhahpi uva. Chukit le ka insung mite ho, ka majon te ho, ka u ka nao te ho, genthei tah a, Moreh lama, Laijang lama ho ahin. Hilama amaho jouse jong, amaho jouse chunga jong, kipa thu kahin phong kit in ahi. Keihon kipa thilpeh kanei diu ahi jeh chun neocha cha jongle, hiche kanei masang jeh pen chun, Pi Chongpa ka loipan jong, themkhat asei nom hin kisei in tin cheu le, keiho hung thah ding uvin katin. Chun chun kan dipit kit diu vin chun, kan sei nom chu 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 hi e. Tun aman asei nom themkhat khat ho, phat chomcha jongle hin kilah dingin kan kouvin ahi, kan kipe son ahi kei. Kipa min, keiho hung kijong kivui lhah kai tauvin. Ipi jongle pute hon ngaithem uvin lang, nachanu, Hoineichong nu hi, akipa jongle, asanga sang, ahung lunghan jongle asanga sang hin, kan tou sin sin ahi. Pathen lungset in tuni nilhah doh pi thei u vangpha kakisa mama e. Kei chun, teni jong hi kilhah doh hen nati diu tam. Kati thim ahitan. Tuni in hoisel in pute hon, loupi tah in, kilungtoh tah in, program te ho neigonpi uvin, lom jong akilom thei in, neibol dan ho hi, keiho mi moreh diu vin kati uvin, cha moreh diu jong lang. Nahon neibol dan u hi loupi kasa in, nachung cheh uva pute ho chunga kipa thu kahin sei ahi. Chujongle, natute ho jong hi, damtah uvin tin, aneo pen in jong hin, class 8 lang asim ahitan. Chu jouse jong hi, nangho phatna jal le, nangho taona jal ahi, ti jong chu kahin seidoh nom in ahi. Kilhahna hi, sugnu langa hi, Vanneineng pu toh, Seineimoi pu toh hin, vohcha kathim vahsah sah kum le, vel ni lang hi vohcha avah a kijoh mang ahitai. Chuphat na hi, ama khut a hi kilha lou ding hitante ti kagel mong mong ahitai. Hijeh chun nahung kihouto uvin, lim le lom tah in, nilai a kipa thanom tah in, hiche program te ho, kilhahna kin te ho hi, thanom tah in naote ho, kanu te ho, kapa te ho in jong program ho hi nasem hoi lheh uvin, kakipah uvin, natute ho jong, chujongle keiho langa katute ho, chujongle, ka u te, kanao te, kapa te ho in jong, kaji te ho in jong, phatechan, Moreh langa pasa hi, hilang hung kiti hi bai ahipon. Ahivanga hi, hahsa tah a hi, hung kivai lhung, hung kivai kon i ahin. Hijeh chun ahung ho jousen jong, ipu teuvin ingailu uvin, ikhosa uve ti hi ichena mun uva, igeldoh jing diuvin kahin temin ahi. Hichun phat chomcha, ken houlimna kahin bolna chu chan tante, kakipah in ahi. Aban a ken kahin kilah jom kit diu ahin. Tuni kho hi, ka ho jong theu te thun. Tuni kho hi, kisei lou le nidang a hi, kasei le manphat umlou ding hitan. Mihem akilhah teng le kisoh jin. Alunghal jin. Kei vang chun ka inkote koma hin kakilhah ni tin le, kalhisoh lou ding katin. Kakipah jeh a chu lhisoh kahi in le, ti ho chu. Kei le, tuni khu in, ingailu, kalungkam a, ka inkote ho nei ngailut dan u hi. Kakipah jeh a chu kalhi hung pat thu ahi in. Adeh in tuni in, kanao, tu chunga ila ding. Kanu le kanaote ho in, ingailu in. Kachate jeng in jong he nu, kaputen nangailut dan hi, atiu le. Kei jong minu hinan jong kakipah in. Chia chu chol chu kagel a hile, kalhi in in donbut thu ahi in. Ken ipi kasei a. Ka inkote, kaji kacha koma jong. Ka u kanao, kagol kapai in ingailut thei. Kamajon le kanu sang ingailut thei chu. Pathen thu imacha hih jong leng, kum 8 kum 10 lang Pathen na kiti le nu tia. Midang in imacha hih jong le, katoh thei chan a, katoh a thilpha Pathen thu kahol jeh a, tuni khoa hi ka u kanao, kalungkam a te ingailu ding, ilungset ding, kading ding a pang ding, sum le pai hen lang, thil chohna lam hen lang, panna thei thei a, ingailu ding hi kisep ahi, kati in. O, ka Pathen jal ahi, kati in. Phat hi asot ni, kipou tin pa, kasei nom jeh a chu. Ahile, ima jouse hi Pathen jal ahi bouve. Kei hi imacha kahi pon. Tuni khu in kanu lam le kanu gol cheng, ka u kanao cheng hon, hitia hi ingailut ding u, ikhohsah ding u hi, ken jong kakigelna khel lama, u le nao, nu le pa ngailut lungset kachan jeh a chu, kamitlhi hung lungkha ahi in. Kanao teni jong tuchung hi, kan dipet kit ding ahi in kasei ban jong. Kakipah ve, sen sei nu kha sei masa ding chu kahethem ji pon. Kanao Hegin le kahethem in, kanao Lina le Hasi hin. Kanao te hi vanneo pa um cheng cheng hin. Ama ama dol cheh in ingailu uvin. Adeh in, numei ho cheng hin, kanao te cheng hin. Kanaote pasal ho sangin amaho hin, ka u hi tuchung ilhah lou teitei ding u ahi e, atin, kaneo a pet in jong, kanu hin ina kep in, kanaote toh hin gol khat na hin um kahiuvin. Suguna lekha ana kisim khom, kidon khom. Kanu hin hoitah a kaneo a pet na ina kep ahi. Tuni khu chan a ingailutna ho hi tahlang in. Kanu ingailutna ho hi. Kei a ding. Kanu te chi chi jong le aman tuchung a kakilhah lou hi. Kachate jong alen gam ta, nungah gam ji nei lou um ta. Nakilhah lou poimo tin. Hichan geiya ingailut ho hi kagel le, kanu hi kadam sungin kakipana hi. Amaho jouse chu chih jong le katu in vailouna jal a, kanaote chengin chuti ana kilah a, kanao Hegin le Thethem in. Hichan geiya hi kei program ding gelna, genthei tah a chuti a hin la hung kalson u hi. Amaho chung jousea, Lina tenin hilanga thah le jungin pen ala han in. Kanao neo pu ahi in, kanu le kapa ho ahi in, kanu neo le kapa neo, kapa le kanu ho in akithopi ahile, emergency thet ning kihing, lhakhat bep ahi in. Ikigot got uva ahile, kilha lou in akium ji, ati in kanu hin, kanu hin, kanu neo hin. Ama in ma jouse ana vailou in, tuni khu in, kipa thu sei ni lhum kei jong le kasei chim lou ding ahi, hichan chun ngah kati kanu. Hichan geiya ama chim lou in, kakilhahna ding program ana bol jal a lolhing ahi ti chu, Pathen jal a kahin sei lou ahi in, phat asao thim tan, kahin sei soh thim tan. Nangho jouse hung kikhom uvin eingailu jong leu chun, tuni khoa maicham a kin thempu ding, Pastor pa hung lou va ahile, i program ho chu lolhing lou ding ahi jeh in, tuna kin thempu, i panpi Pastor pa chunga jong kipa thu kahin phong kit in ahi. Tongsun. Pa Paothang. Pa Mangchakhu. Pa Jangkholam. Leginthang. Dunkholen. Pu Madin Jengvong. Letchungnu. Letchungnu. Letkhohao. Paolen. Paolen. Nu Phava. Abana hi Nu Hoikhohing. Nu Hoikhohing. Abana Nu Lamkhochin Kigong. Abana ding Nu Neikhoning. Chi Nu Lamkhochin. Abana ding. Nu Neikhoning. Abana Nu Kikim. Kikim. Ngaineng, Nu Ngaineng. Thithem. Hatsi. Abana hi Hatsi ahi. Abana ding hile insunga chanu te ho na. Kau chin sopi ho. Tuin masapen in Veineilhing. Abana hi Ningneikim. Abana hi Veineitin. Koi ham? Khape. Abana Thangneining. Abana hi Veijakim. Abana ding Veineithem. Abana hi le ani teni hung hi ding ahi e. Ni ning khutin hung hi ding ahi. Kani teni chun ni nung, ani thakhat ni nung han kom ta. Ning khutin ning va. Alai ding o, alai ding o na. Hoiya ding ham het lou ra ni. Tua hi le, Letjathang bepa hi. Bepa kan kou hi, Letjathang bepa. Abana hi benu. Tua le, tubulpa Jamang. Abana hin numei ho hung hi ding ahi. Kimboi. Nemboi ahi e. Nemboi. Tun ka bepa phat pen kati le. Tua kan kou ding sese hi, achom ahin nute ho. Ka pa Haopu hi, la Moreh a chenna jo lai hi, hila dunga pate ho, nai lama mat ding kinei lou jeh in hin, pate kin ho lai hi, ka pa Haopu hi, ka kikou i ho nei jeh chun, ama hi ka pa hi hung ding lou hen lang hile, ka pa min te, ka pa Haopu le ka nu, Khaonemchin. Ai ti ham, aloinu he, u he, u tia, kana kou ji uva hi ka kou mo kei. He nu, hung anu, hung anu. Tua hi kan tha sei ding ahi. Moreh khotol a kho kichen le, kin le dong nei phat le, Khengjoi lhang, Lamka langa hoi nong kimin pha jong hilou u. Ahi chu phat le hi lama hi pate dinmun a ka kikou i ho na hi in. Hia hi amani hi dei chunga kan kikou u hin alung u don lou ding kan tim uvin ahi. Kan hetsah uvin ahi. Amani hi nangho nom lou niu le hilanga khu pate kiti lama hi hung dingdoh i ahi te. Ka pa Kimkholen, ama hi ka kichen hon a, kin luna ka che uva hi, loi kai chu ama hi hin hi. Kihaimil thei mong mong lou hi. Chuti lai a chu touna ding gari jong kinei lou hin. Pathen lungsetna tua hi gari ni le thum kinei hi in. Hiche a chu loi kai pa chu gari a tua tousah ding ahi kiti ahi. Hiche chun ka be lui pau ahi in. Ama chu kan kou kit in ahi. Ama hi Molkon kin lut lai a chu ama hi, ka be pau chu ahi in ahi. Nunlui ahi. Tua hi, keihon Kim Gangte jong kati uvin. Kau belnu, ama hi Pi Chongnu hin. Hoilai a che jongle, Pi Chongnu hin alim avet jongle lhisoh in alai hin hi. Chomkhat dammo nei le kei lim ve a lhisoh ham kiti chu hilou ve. U bel lim ana vet a lhisoh ahi. Hia hi, amani hi tahsa hihen lhagao lam hijongle, tongkhom hi hon in, section, keiho langa Gambih khu section kati u ahi in. Section LAD president hi kum 9 pu ahi. Ama toh hin, Pi Chongnu toh hin apu khom ahin, kum nga kingai den hon in. Ahia hi, ache chena hi, khat nun jong a in kin alou kin aum jongle, aguite nu chu ilou tah khat khu, ana dom sang kei hita. Hiche tobang a chu, tunia hi ama hi, pon khat kasilpeh hon ding ahi, ti chu, kan hetsah in tin hung ding le kipah in te. Pon ve hi. Aloipa hi, ahung hi in hijongle, aloipa chan lah tha pei pei ding tante. Amani style hi jat chu hi. Ai chu tham tham ji cha chu. Kilhalal kei. Ai le le. Kei phat chu chan chu hin tin. O, khat. Kanu Vachin. Kanu Vachin hi, keinin jong Sugnu lang, Sachi lang, ana kichen lai chun, teste ni, Khiangjoi lhanga na um lhonin, ama hi, lhunna konna, tua vannei ningpi tabang a hi kana man lhon ahi. Lhunna konna kana nei lhon ahin, kanu Vachin. Hung dingdoh piu le kipa minte. Ama jong hi ahel lheh tan. Keini jong vangpha kakisan, ama jong vangpha in, tunin achanu kilhana aum theina laiyin. Vangpha kikisa mama in, hia chu pon khat beh, kihol lhon tia chu kan hol lhon ahin e. Ahoi, ahoi lou pa chu velou va, akitoh avelu dan pa hi, ninu lahpi lhon ding e, henu. Ama hi Pi Chongnu anu dinga a u ahin ahi. Pi Chongnu dinga hi anu lentho ahin ahi. Kipa me, abana chu Pi Chongnu hin kilah kit tante. Abanin, kanu, kati anu in aphat alah ding. Chu chung kilah rat ding tin. No, aphat in kilah. Hallelujah. Pakai thangvah nu hai. Ngaito le loupi kasan, tuni nikho hi. Phat chesa thului themkhat in sei katin, tuni hin olmo lungchan loupi tah ani tabang. Pathen lhagao vin ihin puipui uvin, ni ba, ni hijat ni, tunin damsel in va kimato uvin. Chichin le Lilin kin ho hi, mi ding thupi hijongle hon, alang alang thupi tah ani mong uvin le loupi kasan. Tilin, Meitei gal, Pathou gal lai hin, amani in kichen lai hi. Lunggim lungkham lai tah ani hin. Hiche hin keiho jong, ta jo a hung. Kiu khalian chu chila chu ka bepa hi tua tu cha hi tai. Hita, eiho hi kijong le le hi. Ama lamkai nan ka chi uvin. Ama in kei hi Pi Chongpi tin, ken ama khu Vanneiningpi kati in. Aman api le apu koma kache uvin, ama hon jong achalen tah in eithahpi uvin. Hichea chun ponsil chang jong kana kipe pouve. Ajeh chu in lam ho ti mai mai, kin lut mai mai a chu Menpi lamkai ma kana po uva. Semei khai ma kana po uva, Rahpi ma ana kache uve hi in. Aman jong kei jong imacha jong kisei man lou, hita a chu kin kaga kibol vang kikhen kahi. Ahile tabang phat ni am phat le ti hi ni kikinep ahile. Thil jouse hun le phat ni che chen. Eiho hi galjam te hin ijam met met uve ti uvin tuni chan gei hin tuhin. Pathen lungset in asei mason asei tauvin. Chate jong Pathen phattheibohna chang uvin. Anu phattheibohna le apa phatthei, anu phatthei channa le apa phatthei channa khel in Pathen in aphungvuh uvin. Hilanga apute ho chanvou ding jong Pathen in ape uvin tuni hin. Mi a ding kipana kham hijongle achate, mai apute koma. An musah uvin ahile amaho jal in kakipan, kipa thu kahin sei ahi. Apute jong hitabanga, tute welcome. Thu hoi tahtah le thu pha tahtah, thil pha tahtah tu welcome ho hi kavet le. Kipa thu seilou thei kahipon. Tun Vanneiningpi le kei hi, hitobang phat hi kachate katute hon. Hiche sanga len jo le loupi tah nabol jongle. Keini a ding hi tuni hi hun nukhah, phat nukhah hung hita dingin kakingaito in. Akitna pa ding keini a dinga hi um tale, pha hon tale, phakhom hon taleng ti hi kalungthim ahin, um jou tapon kangaito langa pang khat e. Hiche jeh chun, ipu ipan, ponsil kiti hi ngailutna, silpon itina. Silpon bangchan bangtang kate, hoiya kaban dam kiti, kibanna, kingailutna. He pon bangchan kahin hui le kiti a. Pon kiti hin, apon hi imacha hipoi. Ahivang athulampi hin, thulam tamtah akoh. Ajatna jatna koh hin. Tuna keini kisilpina ding thu kona hin. Hun le phat sang tah a nam hen lang len tah a na cha le tu te alang alang a pu ten thil loupi tah tam tah a nam le. Keini dinga hi ana gam vang la ding ahi ta jin tunin. Ponsil hoi mo hi hen lang hoi hi jong le. I Kuki custom a dinga, Saipikhup hi. Vannei ning pu le pi kan sil khom ding ahi. Chichi nu le pa hi na dang hon in lang chi hi. Tampi jong sei louvin. Pathen in kan sil khom ding ahi. Do, hero. I hon hon le pha ni kisei na si mai ka mai le. Pha le hon hon hon. Nga nga le. Masala, masala. Cha din ta na sa na, ane ding lo, thing ha na, koi di cham lo, mi hi ja ning de. Ane ding lo, ne lo changa, bung changa kitha. Ling lo. Asei pen pa nui hi be. Ni di ko ko wa ma, ko pen a pa. Phat te chu vana, kihong kipe son son ding katin phat asot ne ti pou tin. Tuin kou vel nu in, phat hung kilah tin avan le, achaina pen dingin, insunga dinga, mi upa ka u mangin, che chu an lah le, to phat chu chaina hung ding hin. Kei a dinga jong ka dinna chaina ding hitan, achaina in, neo kan sei nom in, tu chunga hi, keini jat ning gel jong leng, insunga ka ji in, sum le pai te, thil them chop nai ja kai a, i ngailut lou va, i ngailu lou ji nei leng, hitabang ho hi kin ka bol doh lou ding ahi jeh in, ka ji chunga jong kipa thu kan sei kit nin, kan kote ka u ka nao, pu nei lhahpi jouse na chung cheh uva, achaina in, na boncha chunga uva kipa thu kan sei in, kei phat chu chan tan tin, ka u le ka u teni chu na van van in, phat chu in kila han ta hen. Ei semtu i Pakai Jesu min thangvahna kahin pe masa e. Tuni a, tahsa le lhagao a ka gol ngai pen, chi kin loupi tah mang thei dinga Pathen in damna eipeh a, ningkum te ho a kei jong, ningkum sung sese chu, Guwahati langa, lha sagi lang damlou a kijin a ka ga um ahin. Ka kihong un ka kimuto niuvin jong, hitia hi mitlhi puma kimuto a. Chutobang phat te ho hi mangkhom thei dinga jong kigelna imacha umlou, hijongle. Loupi tah a tuni, ka loinu jal a, mi jal a, eiga choimoi te ho hi ka chan gol lou ahin, Pakai Jesu ka mukhom jal u ahi ti hi ka muchen in, chujeh chun avel vel in Pakai Jesu min ka thangvah kit in ahi e, ka kipah e, ka loinu hi, ajou a, i chongpa na sei bang chun phat sot tah, Pakai lenggam a na ka tohkhom u ahin, khatvei cha jong hi, lungthim nommo in jong ka um kha hon pon, ka lunggel u akitoh in, ima jouse ka tohnau hi kipana lam jing in, Pakai na ka tongkhom uvin, ka nop niu hihen lang, ka dan niu hijongle, hitia hi kihaimil theilou a um hon ka hi in, chujeh chun, tuni hin, chulai a, henu te, hepa te hon, ka loinu, hichan geiya loupi tah mai a, na lhah teu ho jong hi ka gel in, mi vangpha hi ka loinu jong hi, mi vangpha tah hi ka mu hin, loupi ka sa in, tuni hin ka loinu jong hi, achenna pontho tah mai, Pathen langa jong mi pontho ahin, ama hi mi thutah ahin, tunia hung khom te jouse koma ka seinom chu ahile, ama hi mi thutah ahin, imacha, adih e ati chu adih hi jeng, adih poi ati chu adih lou hi jeng ahi ama hi. Adih lou ho, adih e tia, hitia thaikoi lele a ti ho mi ahipon na. Chujeh chun Pakai lenggam natoh khom hi anom mama jeng in, ka kipah behseh in, Ei bouseh sei ding hilou jeh chun, tuni hin ken jong kipa thilpeh, tuni a kilhadoh ahitah jeh chun, kipa thilpeh hi ipi kipe le kaloinu hi phadam kati le, ahoi ahoi lou sei ponge. Keima khon ngei ngei ponve khat kapeh ding ahi kati in. Keiman kakhon ponve, tuni a hi kahin vesah ding ahin, chu hi, Pakai min loupina dia kahin vepeh ding ahin, chu kave jou phat le kaphat te ho chu kachaina hiding ahitai. Pakai min a kahin vepeh ding ahi. Nang jong. Ong nu hen, ong nu hen, nang ni be. Kipah behseh e, henu te hepa te ho ahin, Amazon te hin, anung lang hita jongle, Pathen in tamtah in, kilungsetna tamtah le, tahsa le lhagao a, tuni program iman te ho hi Pakai in tamtah kipana thah thah te ho eipeu hen lang, vangphatna tamtah eiboh tau hen o, kakipah e. Kipah in, neokhat hi, phat hung kimo diu le kilom tan. Keiho lang jing, keiho lang jing in phat kahin lah u le. Upate pute lang dinga hi, tou ching nga ching jong um mai thei tan jongle. Tuni seilou chu seilou, tuni bollou chu bollou hi ding ahi jeh a chu. Koi kon phat hi kahin hom tho jep u hintin, ipi jongle. Phat masapen in, hitobang phat pha, phat loupi, Pathen in eipeu custom te ho, suhbulhit thei dinga, hiche lai mun a, nupate ho nahiuvin, angkona tuchate ho kahiuvin, dam le bitna kimuto thei a phat le hun te ho, program te ho chan, kigei thei jal uvin, phat pha damna eipeu hatchungnung Pathen masapen loupina chang hen lang. Tengle, ja-um tah, pute ho, pite ho, nupate ho. Nei ngailut, nei lungsetna te ho kidang in, nei khohsahna te ho kidang in. Hichun, phat hitobang. Igu nu in kihou mat uva pat a, ikihouna te ho, thuchang khat jong, akipel ahilou le, aleng umlou hel a, ban ban a ichal thei uva, nahon jong, natute nei ngailut nei khohsahna te ho jal a chu program te ho hi, atamjo hi, keiho deisah dan a nei heipeh uva, phat le hun te ho hichan igei thei jal uvin jong, nangho chunga jong kakipana kahin phong in, nangho jal in Pathen kahin thangvah in. Tengle tuni program a dinga jong, kin thempu a pastor pu jong, Pathen lhacha pu jong, phat le hun mantam tah hin dalhah a, hilai program lolhinna thei dinga ama jong kalson thei jal in, ama chunga jong kipa thu iphong kit uvin, ama jal in Pathen thangvah uvin. Tengle nu le pa, pi le pu, u le nao, alang alang a, tuni program lolhinna dinga kalson te ho jouse nachung uva, kakipana kahin phong in. Kei hi kahile, kamin Khaiginmang ahin, Chichin le Lelen a dinga hi a upa hon. Keiho insunga dinga penkhompi lah a pasal lah tah pen kahin. Tuni hin kagel a kahile, keiho hi khang kiphasam te kahiu hin, tuni ho tobang a hi Chichin le Lelen kin ho ahi. Kapute ho, kapate ho, ding dinga kilom tah ahi. Khang kiphasam te, khang lhasam te kahi tah jeh uvin, tuni hin pute pate, naote kin ahilou le, ei chu ei kin a ding ding jong hi umlou thei u khop ahin, khang lhasam te kahiu hi. Hichun tunin jong hi kanaote ni kin a hin, kapute kapate ho ding hen lang hile, alom a kilom ding ahi. Kapute kapate ding ding, mun chom chom a chu um jongle, ilanggam kaiya ding um talou jeh ahi kei hi, alhing lal pen a lhasam pen hi jong lang. Tunia hi hung ding kahin, kagel a kahile, kiphalam le um kasa in, ipi seidoh ding, ipi seikhoh jou ding jong kahipoi, hijongle kipana nikho ahi a chu lou theilou a kahung ding hin tin. Chichin le Lelen hi, ahung kichen hon a pat hin, Chichin hi pachatna mama jeng in. Ahung kichen jou hon in, Dingpi lang Meitei gal lang pan in ahile, neosan tah lah hin nom in kacheng thei tapouve. Akichen kit lhon thah lele laiya chu kan gal jam uva, Moreh kan jot u ahi. Hilai tah kan thei lai tah hoa chu numei kitah lou, numei ajeh a kingai lou, amajonna kibeh lou, beh nom lou ahilou le, kitah lou hen lang hile, kahsat lai tah uva chu eidalhah na ding u, einuse na ding u hi tampi um ahin. Inchen louchen akitup tapon, yen atouna kitup tapon, neh le chah kihahsan, sil le jen akihahsan, hahsat kan thei dan chu. Manga mat dinga jong, dei umlou leu khop ahi. Inchen louchen chun hahsa kahiu ahi. Chulai tah jeng in jong chun Chichin hin thi mun dinga ahin jot na hi toh kilhon, akigel lhahna toh kilhon chun aman jong, ajite majonte hi eikoi chah khe, eitu chah khe uvin ahile. Hichea chun Pathen in phat le nikho ban ban in kan theina tampi hi kan thoh jou nung u hin Pathen lungset in, gouchin cha jong, Pathen in goupi jong, pi jong ahung peng in, aban ban in ahung um in ahile. Inchen louchen jong, aman jong insunga minu khat hina a chun, jia kaji nei ta a, ahilou le, kanu kapa ang dalha dalha ngal kahi ta le, kamajona hi, ipi ham tia jong aman jong hin, gil tah le, hao tah le, hahsatna tamtah ho hi hin thoh a aman jong hin, inchen louchen hi aji toh, amajonte, a u te, ahilou le, anu apa sang toh, inchen louchen hung kisem tou a, hia chu tunia hi, ama thu hat jal a tunia hichan gei hi hung kilhung thei ti jong hi, tuni in, apenna konna, nute, pate, pi le pute ho masanga hin kan phondoh nom in ahi e. Hahsat kan theina ho hi, ana thoh jou lou hen lang hile, tunia hitobang ho hi inei jou lou ding u ahin. Ama dinga lhepna thei ahilou le, ama dinga chu lunglhah daina thei, majonte hina nga, lhasetna thei, ahilou le muisetna thei, neh le chah, sil le chen, ahilou le inchen louchen tampi hi insunga hi, lhasetna thei jong hi tampi um ding ahin. Ahivangin, inchen louchen hahsat ho hi aman jong ana hithem in ahile, ana pang tultul in ahile, tunia hi ama jong, keiho dinga jong jipha, jimantam hung hi a, nangho dinga jong chanu lhah thei dinmun hi hung soh thei ahin, hiche jeh hin tuni in kanaonu Chichin chunga jong kakipana, tunia kikhom pate pute ho le mipi anga kan phondoh nom in ahi e. Ama hin tahsa le lhagao a, tahsa keu ahipon lhagao lama jong hin pan nasatah in alha in, chomseina louvin, keiho UBC ho hi, tahsan thudol a hin, midang toh hin kibang behseh lou kahiuvin. Tahsan thudol a hin, UBC kiti ho le Sabbath kiti ho, ahilou le, Catholic kiti ho hi, Baptist ho dang ho dinga hi, Pathen hou a kisim dan, thil hou a kisim ding ham, tahsan thudol a hin. Dang ho lunggel a ha ha hin. Ahivang ama jong chun, ajite ho ngailutna jal u chun aman jong hin, UBC thulhung a hin, nasatah in pan ala in, ajou in jong, atohkhompi, kou belnun jong asei, ajin jong asei tan. Hia chu aman jong, ajite chu thu songphung hou kahiu jong, songphung hou jeng a ma, thingphung hou kahiu jong le ipi jong le ama jong beh jeng ahi ta chu. Lhagao lama jong nasatah a pan in la a, section sunga, gambih sunga jong hi nute mopohna hi, tuchan gei a, tu dih dia hi, hiti kisei ta dih le. Tunin ama dinmun tuni seilou chu seilou hi ding ahi a kan sei nom, kan sei hin tin. Tu jeng a hi tua hile, ka belnu hi, mi ama jong tahsa dam thei te hi nai le ama jong hi, hita hi ama jong ta hi chao tho ahi ta in, tahsa dam mo ji hi. Ahile kanaonu Chichin hi tua hi district lang hi, masa chu gambih a hin tua hi district langa hi mopohna ahin pe kit u ahi ta in. Hiche jouse hi aman jong lhagao a nasatah a pan alahna jal ahin. Hiche jong hi kipa um tah ahi in. Amitmona thu kisei sanga chu, Pathen lenggam a dinga natoh phatna kisei chu, keiho dinga jong chu na hamphat um mama hin, chun, keiho keu ahipon, angkondohna nute pate ho nangho dingin jong maipa umin, chun, Chichin hin, kan theina hahsatna tahsa le lhagao a tampi ahin thoh jou nunga tuna hichan gei hung gei thei ahi ti hi kan seidoh nom ahin, tuhin Pathen lungsetna hin, tuhin ahile, kan theina hahsatna ho chu tampi mo chu ahin thoh galkai jou nunga tuhin Pathen lungsetna hin, ama jong, neh le chah nidang kan thei ho tabang chu um tapon, tua hile, lhagao lama jong nomtah lhei theina hi, tahsa neh chen pon sel lang neh le chah hijongle, Hol thu behseh um talou jeh a ama jong hi. An lhagao lam natohna gamsung hen lang, lhangsung hi jong la phatecha kalson thei ahitan. Chu jouse hi Pathen phattheibohna kachan u, pute, pite hon, natute ho, phatthei kachanna ding uva, asun ajan a namaicham uva, neigeldoh diu jong katahsan in. Asun ajan a, keiho dinga nataonau, nathumnau jong tampi um ding katahsan in, jon nathumna taona jal a jong hi, tuna hi Chichin le Lilin hi, tahsa in chen lou chen jong, mi pho ni jong le, mi a ding macha hi hi jong le, in le lou kitup ma, neh le chah, sil le chen kitup ma, an kinei thei hon na, teng jong le Pathen gouchin, chate jong, tunia hi, numei thum le pasal ni Pathen gouchin cha jong Pathen, pute phattheibohna jal a hi, gouchin lama jong hin Pathen goupi cha jong hi, kham hon nei hon in, teng le tu in aban in, chapa tah pen, Ngaminlal jong, Lalneo in jong, golang an koi thei in, tu hin, mo khat jong an nei kit hon tai. Teng le chanu hon ani nanu jong, Jessica jong, ama jong, golang koi thei in um in. Insunga hin kei le, a u sanga amani hi, bel ni, promotion ni amu hon ahitai. Chapa khat, jinei ta, mo mu ta, aban le, chanu khat jong jinei thei a um le. Kei le u sanga amani hi, rank hon ni, promotion ni, hung sang jep hon ni, um kit hon ni. Chang hi Pathen phattheiboh achanna ahin, chu mi cha mi nao tulai a jinei thei lou, chan thei lou, tampi um hen na. Hichu ga gel a le, chate jinei thei a um jong chu Pathen phattheiboh channa ahi ti jong hi, kan seidoh nom ahin, teng le, pute hon nei ngailu, nei lungsetna te ho hi, kidang kasa in, hichu, kum 20 jou a hiche kin hi nei bep mo hin, hiche kal sunga jong chun, achesa kum 20 sunga hin, tute hina hin, nen sung uva hin, cha ijat kanei tauve tia kang kalson uva, chini bong noi kan kipu nau jong um kha pon, kang kalson nau jong imacha um kha lou ahin, hijongle, pute ho hin, nei ngailu nei lungset jal uvin, kabol khel amu niu jongle, helou na kisa uvin, kabol diu lam kabol lou niu jongle, helou na kisa uvin. Hita chun, nin dom dom uvin ahile, tehse hon, tucha le bething jol hat, jol hat ati bang chun, nin jol jol uvin ahile, tuni hin, Pathen in, phat kilem tah le phat loupi tah in pe uvin, tunia hi, nangho vanga hitabang dinmun hi, chang uve ti jong hi kan seidoh kit hin tin. Seisao be, neocha khat hin lah be kit ta ding lang. Keiho insunga hin, Pu Gaopha le Phung Minset su lou in, Haokip chanu hi thum kajon u ahitai. Kei anu jong hi Haokip vai chanu hin Pu Gaopha le Phung Minset su na lou uvin. Aban le Lelen Khaitalen jinu Chichin ahin. Aban le Khaile jinu Lamsi ahin. Pu Gaopha le Haokip chanu hi thum kajon u ahin. Na chanu te ho agil agil apha, apha, agil lou pan nu le thua thua ho hilou ahi. Amaho phatna ngan sin kisei hen lang hile, jou le hin mo jou mo le chun, asin le khat le hung thei. Ya chu, atu ba kidom ahi. Akidom doh kit le chun, aphat kit na dan u chu. Ipi ham sum le pai neh le chah hol langa amaho hi na. Ilungdon ni jong le upai khat na bol thei kit u ahi na. Min, alungkhoh nau chu, asilang le le hilou, apatna khat na jong chu. Jim lou ni jong lou, hilam khat na chu pan. Ana la jiu hi. Hiti dinmun ahin. Chan. Keiho hi Pu Gaopha le Phung Minset su na lou a chu. Keiho kan sung uva hi, Haokip chanu, thum hung lut ahitai. Akiven them lou uva le, keiho toh chanu hen lang le, het lou kai, ei jo mung thei kit lou hi, keiho toh chanu ahi le na. Ya hi. Ajite ho hi, kipa min amaho jong hin, kei anu ahin, Chichin ahin, Lamsi ahin, inchen lou chen hi Pathen lungsetna. Amaho jong hin, majon te uva, becha khe uva, ta chu ta lhagao lama jong, bera na neilou u. Thingphung ho taote kiti le ho jing ding ahi u na, songphung ho taote kiti le ho jing ding ahi. Jite chunga be dan u hi. Hichan kiti dinmun hi hiuvin, ji chun chu jouse hi, langkhat a nupa te hon, angkonna te hovin, chanu te ho chu, aninga na houlimpi nau jong um intin, ninga na thumop nau jong um jong hi mai thei intin, ipi jongle, i jouse hi, pute ho a kon ahi e ti hi, tunia kaseidoh nom ahin, hichun tunia, hichan geiya, kin loupi te ho, nahon, neibolpi uva, tunia natute ho, nachate ho, hichan geiya, program te ho, neimanpi ho hi, loupi um kasa mama jingin, kipa thu hi, seilhum kei, seikhovah kei u jongle, kasei chim lou ding u ahin, ipi jongle, hun le phat te ho, hung sao tan, chun ipi jongle, mi upa hina a, kipana thu, ahiloule, kanaote nin Chichin le Lelen in chen ahin sem a, Chichin in tahsa le lhagao a, insunga apanlahna te ho hi, tunia hi kaseidoh nom jeh a chu, insung phatna chu kahung din hin tin, mi na a, phat chomcha kahung houlimna a chun, seikhel, seiva lama le, Pakai minin kingaidam u tivin, isei kha te ho, tu le khonung chan geiya dingin, ibonchauva ding Pathen phattheiboh peh tauhen. Kei seinom chu chan chu hin tin, teng le bepa in aban hi, nupa te, inneite hi phat hin pe pei pei tan ati toh kilhon in, kei phat akichai a le aban hi kihol ngam talou ding ahin, pu ten phat nan kilah pei kit ding tante, kaseinom chan chu tante, kakipah e. Kipa umin tuni iphat teu, tute phat na kipe hi amahon jong thilpha bolna tampi jong anabol uvin. Ngailutna thu jong tamtah anasei uvin, jana thu jong tamtah anasei uvin, tute ho jouse, phat nei ho jouse chunga kipa thu kahin sei ahi. Thilpha bolnau Pathen phattheina boh uvin tin, tunia hi, Chichin hi, tumasanga, Haokip chanu, Haokip lah a Manghum te chanu ahin, tunia pat a hi Guite minu dihchat chu hung hi bep ding ahi. Masanga chu Haokip chanu, ahilou le Manghum chanu hina ahin, tunia chu ipi dinga Guite chanu thengsel chu hung hi dem tile, pu le pa te hon sei dungjuiyin, tunia hi pute, anu apan, Guite insunga kona pehdohna, lhahdohna kin loupi tah, ipu ipa te in iman u chu tunia hung kimang, nga hung kipehdoh ding ahi, achu tunia hi, panai ama hi, Guite dihtah, thengtah jong hi ding, ta jong chu seidoh nom e. Tua hin, pute phat ana peu tin, pute phat na hin, Pu Reverend Ngamjapao Haokip, apaneo, ama in, aphat hin lan tin, ama in aphat hin dah jou, tin le, aban ban in, cha lou tin, ama in phat hin lah jou, tin le, Nuput. O, phat dang hin tin. Hiche masa tang kai ta bang, ai pi chu ang tun, ma phat chu. Tuni nikho, lungthim a taona ana kigel a, Pathen henga ana kilhangdoh a, idong phat nop tah in ana ding u hi, Pathen henga, asun jan a taona ana kilhangdoh toh kilhon in Pathen in phat nom tah in eimansah uvin, kalungkham ahin, kalunggim ahin, hijongle Pathen phatna hi akidang behseh jengin, tuni nom tah in kikhom thei uvin ahile, hitobang phat pha eipeu, achate taona ngaiya thumnau phattheiboh Pau Pathen amasan kahin thangvah in ahi. Chutoh kilhon in, tuni nikho hi, kei insunga, ahilouleh kei in a man ding chu ahipon, amavang, upan Pathen jal in chanu khat le ni akinei in, nangin Chichin hi lhahna kin kilah tan, tia ahin sei le, kei jong kada thei pon. Hiche a chu tuni a, kei in mun a hitobang lhahna program ho hi hung kigong ahin, kimang thei ahin. Ka upa le ka unu in hitobang chanu lhahna dinga mopohna eipeh te ho jal in jong kakipah in amani chunga kipa thu kahin sei in ahi. Chule tuni hin veleu hen, kei jong hi hitobang lhahna program ho hi kaman phah lou ahi. Ipi ti kiman a, ipi ti kibol a, ipi ti pan kilah a, ipi ti program kigon dem ti jong hi kalungthim a jong aum behseh pon. Tunia Chichin chungchang a hi kei a dinga jong ka experience amasapen ahung hin ahile, suhkhel, bolkhel, tohkhel, seikhel tamtah hi um dingin katahsan, kakiphalam le jengin, hijongle alou thei louva kipha hin mang ahi jeh chun, khamkham a chu, hettheina le, ahiloule, bolthei sunga chu kan hung kilakhom a, u le be, u le nao, insung mite ho toh hitia phat hung kiche che hin, tu sun phat in, hitobang kin loupi ho hi hung kimang doh thei tan ahile, kagel le, kalung jong akidang in, pah jong kakipah in. Pathen in nikho pha pha eipeh ho hi kagel doh jingin, kakipana hi kasim thei pon ahi. Ngaichat dungjuiyin Christian sakho hiu toh kilhonin, houbung sunga, ahilouleh khosunga, insunga, kin le dong akiman ding teng le, kipa ni hen lang, thi ni man ni hen lang, lolhin ni hen lang, itobang program hijongle, Pakai lhasa ho, i pastor ho hi kisumil lou ahin, amaho hi kin thempu a chu kimang ji ahin, malai pi pu te khanglai a, khanglai jenga jong chu, itobang nikho phat ahile, khosung thempu kiti ho amaho hin ana sumil lou ahin. Khosung thempu panna louva chu kin kimo chelhah thei lou. Chutoh kilhona tu Christian khanga jong, i pastor vea hi program ho hi mo lolhing thei lou ahi jeh a chu, pastor pa jong hi, icha inao ahi toh kilhona, thupi tah a tepna kinei a, kouna kinei a, invitation kibol jong ahipon. Hitia chu, cha le nao hina a chu, Pakai lhachana, atohnau toh kilhona, hiche kin man ding ahi vang, hitobang kin a hi kan nang lah ding ahi, tia kisei le man jong, apa hina le, ahilouleh a senior hina a chu, akhoh poi hepa, thil jouse nangin pha nasah sah chu ahi jenge ati. Akin le dong tamtah nei jongle, akitepna dungjuiya, aman tuna, hitobang kachanu kilhahna chungchanga, kin thempu a eihung panpi jeh in ama chunga kipa thu kahin seiyin, ama jal in Pa Pathen kathangvah e. Chutoh kilhonin, khochenna rolin, haosa vea hi kimo chen thei lou ahi. Haosapi ama jong tunin ilah uva aumin, ama hi kei a ding dih dih ahi, ka haosapi ahi, kei jong hilouva, thil jousea kalunghe, kakhenkho ding eihetpeh, kagaljam eihetpeh, ka inchen kalouchen hahsat eihetpeh ahin, tuni chan dia hi kalungthim lhon ahi, aman jong kagenthei ho, amit a amu a lum a agel a eihetpeh ahin. Ken jong hitobanga chu tahsanna le lungmonna kanei khom ahin. Hichun ama jong, ven, tuni le hitobang chan hahna kin a hin hung ding, nang jong haosa hina, chang khat chang ni beh hung bol ding ahi kati le, batmo nasasan, ama jong, he o, chuti le hung tah hidem atin. Ama jong hungin ilah uva tuin ahile, kakipah lheh jengin, he haosapi u jal in jong Pathen kathangvah in, ama chunga kipa thu nasatah in kahin phong in ahi. Tute ho hi, atah uva sin, mi phate ahi. Mamang, tute ho, a upa, tua hung dingdoh, Mamang Khaimang chu. Amin kana jah jinga, alim jong kamu kha lou ahin. Khaimang ahin, Khaitindin, Khailet ahin. Hitia hi amin u ni kija a. Alilen jal a hi, amin u ni kija jinga. Ama vang, kilha khom a, kine khom a, kidon khom kha lou ahin. Tu chunga hi, kakihetna lhon, amasapen hung hin. Hiti hin, program te ho hi ama lamkaina chu hung kihong a, tuchan geiya hi hung kiu ahin, Mamang, upa jong hi lunggel themtah, khankho hetah ahina kamu le hile, ama chung deidei a jong hin kipa thu kasei ahi. Chule kachanute, jite ho, katute ho jong hi, Beineiling ahin, Chitim ahin, Beineiting ahin, Chinneo, Beineiching ahin, Tinnu ahin, Ningcha ahin. Amaho jong hi, ahi ti ve ding ahile, ajite ho jong hi, pute ja thim tah, chule mi chonpha tah, mi jana nei tute ngen kani in ahile, kakipah he jingin. Katute ho, atahpen, Palal ahin. Tun um tapon, Palal jong hi tuni chan geiya hi kasuhmil lou. Kalunga kagel gel jing ahi. Abanin Thanglal ahi kit in, Thanglal jong hi ahi kit tapon. Kachate anina nu jipa hi. Ama jong um kit tapon. Ama jong hi, kei Pathen na katoh ji hin. Bible sima akipotdoh ji le, ahung kihung le, gamtina Pathen lhachan a kitohna, kivah le, kivah le, nai le, ama jong hi kakimuto kha lou hin. Kakimuto ni hi, adammo hahsat lai tah hin, chomkhat jouvin ama jong in langa polhah le, athitai ti thu kahe in. Hiti hin, tuni chan geiyin ama jong hi kageldoh jingin, chutoh kilhonin, tua Chinneo, inneipu, Lilin, Khaitinlin hi ahung hi kit in. Katute lah a ama jong hi, chingem khat a, eingam suma, in le lou hung lholut pen in jong kahe in. Ama hi, ama hi kimu le lunglhai um jeng, kinui nui jeng, kikipah pah jeng, lunggim lungkhamna um behseh lou. Miching tah, lungthim nei tah ahin. Hichun Lilin jong hi, kakipapi mama in, tunia, hitobang in a kin loupi tah hung kinei thei jong hi, keia dingin vangphatna kakigel in, ama chunga kipa thu kahin sei ahi. Hiti chun, tute tua chua um ho jong hi, ikimuto ahile chun, chapang chai, ani chapang chai vang uva, eisanga lunggel thei, eimu le, eikipasah, eidai, lunggim lungkhamna um behseh lou. Vailal, pasal lah a tahpen pa jong hi, phai ihung uva, kadammo laitah in ahungin. Kei sanga kum 20 kum 30 a upa ho dan dan chun ihung ben, ihung dai in. Kalungdong ahi. Kalungthim nei dan chu. Hichan geiya chu tute lungthim he kadin aumin. Kakipah lheh jengin, Vailal jong hi mi upa hi ding toh kilhonin, mi chonpha lungthim nei tah khat in kamu in, kakipapi lheh jengin ahi. Tute, Pi Chong, tahpen nu jong hi, kakipapi lheh jengin ama jong hi nikhat beh hung soh tei dinga kakineppi ahin, tuni chan geiyin aman jong achai, alekha simna, master pan alan, hiti hin, mailama kinepna nasatah a kinei ahi ama chungchang a jong hi. Hichu ahin, adang ho jong chu, hitobanga chu kipapi umtah katute ho jouse hi, kalungmonpi lheh jengin ahi. Boilal inneipi, inneipi kiti kahi. Hingboi jong hi mi phatah, mi lungthim neitah ahin, ama jong, tunin insunga, katute insunga monun alut thei nei le, kakipah lheh jengin ahi. Kadepa, Hi thu chunga hi keini kakivena amasapen akipatna hung hi toh bulanin, kei hetlou, kei gelphah lou, thil nasatah tah eigeldoh pin, eiboldoh pin, eiseidoh pin ahile, kabepa Umang chunga jong kipa thu kahin seiyin, chule kabenu ama jong, senior khat a amani jal a hi, tuchan geiya kei lungmong sel a tou thei, nui thei kahi jeh in, kabepa ni chunga jong kipa thu kahin seiyin ahi. Tute ho hi, katubul hi an neipu um tapon, ka u atahpen nu, ka u Ningvutin, dampi a umin, tunin jong ilah uva ahung lha thei ahile, kakipah in, ama chunga jong kipa thu kahin seiyin, chule avanga katucha, Mamang, Jammang le Kimboi, amani jong, nasatah in ineh diu, idon diu chungchang a hin pan ala lhon in ahile, katucha teni chunga jong kipa thu kahin seiyin ahi. Hiti chun, kin le dong kibolna dinga hin, acheng thah akihin, galjam akihin, neilou ngalou kihi jeh chun, imacha akinei pon, alhasam, alhasam ngen ahi jeh chun, tunia itou khomna ding, ahiloule manchah ho jouse jong hi, houbung a kona hi, Pastor pa le Deacon Board ho koma, ana kisei a, amahon jong kipah tah a eiphelpi uva, thil ho jouse tarpaulin ho hihen lang, ahiloule itouna ho hihen lang, imanchah u mai hihen lang, kong le bel hihen lang, ipi jongle, houbung a kona, Pastor pa le Deacon Board hon, lungthim in gelpi uva, kipah tah a in phalpi jal uva, nomtah a, tuni kin gon ho hi, ichelha thei ahi jeh in, houbung ho chunga jong kipa thu kahin seiyin ahi. Chule, keiho insung thusim chomcha hin seiyin kating, achaina dingin. Keiho hi, Senchaga kitile, kiseise lou ding ahin, kaneo lai uva, kapa in eina dalhah uva, hitia hi genthei tah hahsatah a ana kikhosah a, hinkho ana kimang ahin, Pathen jal in ol ol in hung kichal, hung kichal in ahile, tu dinmun hi hung kipha ahin, hichun kagel le, ipi ham khat akibol jongle hin, icham, inu toh, ipa toh, hinkho mang khom ani tilou jeh in, lunggel jong kiphasam ho ho tabang khat. Ahiloule ihetna lhinglou. Ahiloule imuna saolou tabang khat akium jingin. Hiti hin, insung hinkho hi ana kimang ahin. Tuni hin, Pathen jal in keiho ucha hi, pasal thum le numei ni kahiuvin. Ka upa pen u, keiho lah a tahpen chu ahile numei ahin. Ka u Ningvutin hin jong jong hung ding tan. Ama chu atahpen ahin. Ama bana ka u pasal, Chinneo apa, ka u Ngamvasei ahin. Abanin kei kahin. Alina in kanao Neva, Songdop Hausapi, ahin, ama jong an neipu, aum kit tapon, abanin kanao, Ngamvathang ahin, keiho chang chu sopicha kahiuvin, Pathen lungset in tuni chan geiyin Pathen in, damin eikoiyuvin ahile, kakipah lheh jengin, tuni chan geiya sopi ngacha kahinauva, leiset in komang khom thei a kong thei nalai jiuvin, Pathen in thangvah in ahi. Hiti chun, tunin, kajite ho jong, Pathen jalin, mipha, mi lungthim, insung ngai lungngai ahiuvin, kajite ho jong hi tuni chan geiyin, keiho sang sangin insung angailu uvin, keiho sang sangin thu hethem uvin ahile, amaho jal a hi ka inchen u, ahilouleh insung khenpo ho jong hi kitol thei kahiuvin, hichun kajite ho jouse chunga jong hin kipa thu kahin sei in, amaho jal in Pathen kathangvah in ahi. Hitichun achaina kahin ti toh kilhonin, Chichin tuna lhahdoh ding nu hi Injon Lelen in aseiyin, aphat apha, iti kisim sim dem tia kalungkham ahin, tuni chan geiyin kahin simdoh in, tunin lhahdoh thei dingin ahung um thei, ahung um thei tan, kakipah e ati toh, tamtah dong asei in. Pahvai ama hi mi lungthim pha, mi lungthim hat. Alunggel chu aguilhung tup a che che jeng, chol jongle, gim jongle, mo ngah lou. Lungthim nei, lungchang nei khat ahi jeng. Kipapi um tah ahin. Insunga jong a u te ho jong, anao te ho jong chu, ama toh mama ahi soh kei uvin, achate ho hi numei sichai vang uvin, sun um tah chi ahiuvin. Hichungchang a jong chun, ahi deh in, neo hi thusei jong lunggel anei jin, mi convince tange ti jongle, abol a bol thei. Mi kipasah nge ti jongle, lungthim anei anei hin. Hitia hi tuni a jong, anu le apa keini jong nasatah a eikipasah lhon a, keini jong ama jal a tuni a hi ngai an thei a kaum thei lhon ahin, kakipah lheh jengin, Chinneo hi Pathen phatthei aboh in, hia chu tuni a, hiche banner a Bible chang kakoi chu, athilpeh seithei lou jeh in Pathen thangvahna hon kati chu, ima jouse akop soh a hi doina a kakoipeh ahi. Ahi chu, athilpeh seithei lou jeh kiti chu, tuni eiho, ahilou le ama context a dingin seilang. Pathen in damna apen, jinei theina apen, jipha apen, a insunga ajite ho bena angailun, cha le nao Pathen in akham kham in apen, inchen khosahna a jong tunin, gol le pai chan hiam khat a, khut chung khut noi bele min hinkho bang poi. Hitabang a hi Pathen phattheibohna kidang tah achanna ho jal a chu, Pathen thilpeh seithei lou ho jeh a hi, Pathen thangvahna kapeh jeh a chu Bible chang kahin deilhen peh a kakoipeh. Hichun Pathen phattheiboh in tin, Pathen in insunga thil loupi, thil nasatah, aban aban a, ahin peh a, ahin koipeh a, aman, a insunga aji achate, a insung mite jouse toh, kipana lungmonna, hinkho aman jing thei ding uvin, Pathen in phattheiboh jing tauhen. Tun, kei houlimna chu, hichu hin tin, ka upa jong phat chang ahin, ka naopa jong taona phat chang ahi jeh chun, amani chu aphat dungjui in, ahin kimang hon tan tin tun, ka neipi le ka naonu Chichin le ka unu, keiho jouse thakhat in ding jou hih uvin lang, ka moute ho le ka chanu hung kitho uvin tin, keihon kapeh diu va lom, ahilou le, kabol diu va lom ho chu, phat chomkhat kahin lah kit ding u ahin, u le naote hon, nin ngah le hih uvin lang, ipi jongle Pathen jal in, ni jong ahung sa lele na ahile, kino vehseh pou, tin lungmong sel in, phat mang u hite ti jong chu, mipi lang ho, kahin temna hen lang, achaina pen in, kakipah lheh jeng in, u le nao, mi hijat, katute hon ahin kou ho hen lang, keiho lang in kakou ho jongle, nabonchauva ngailutna le khotona neiya, neihung lhahpeh uva hitobang, nisa noiya phat neiman khompi te ho hi, kagel le, kipa thu Sei ding kiti jong le kasei jou lou ding ahin, nangho jouse chunga kipa thu kahin sei in, nangho jal in Pa Pathen kathangvah in, nabonchauva chunga kakipa nau vetsahna in, i Pakai u Jesu Christa minin kangailutnau salam kahin pe ahi. Thilpeh ding ho hi ken amin hin sim lhang kating, kanu le Hahsin langa hi nahung kikhopsan thu thu du lama ni khopna patna. Tun amasapen in chalha jeng u hitin. Tuni kin thempu a eipanpi u Pastor pa, Pastor Benjamin ama hung kouve. Kan phei sol le han. Langa camera. Lang nung hin ding hun in lang nung lim tu hin ga, ti nang hin ga, ti ga ko chin ya mo den bang chu. Abanin tuni akin kimanpi teni ti di tan ten ka u len, u khai ten len, ama hung ding le phan te. Kau chin ya ga hung ding pai pai na thakhat in kila khom bol na tum tum sangin amani he. Abanin, Khaimang insung upa, chule Kimboi insung unu, amani thakhat in hung le phante. Group ma ho chu tu ni. Group ma chu ka. Per per a kan kou jing de. Ta. One. Abanin, Khailet, naopa, Lamsi, Mercy, aji teni. Asa. Mi thum ta fiang ta. Abon amai pi. Abon amai. Akijih dan dan a hi kan sim kha jeng de ho. Abanin, Gamgoulen, naopa, chule Niamngaining, ajinu, akiti e amani. Abanin Thethem anaonu. Go upa tani kile ve. Abanin Ngamminlal, Pa Khaimang chapa akiti e. Ngamminlun, Ngamminlun. Abana Ngamminlal jong, Ulen chapa. Ama jong Ulen. Kakhat ni. Abana Ningneithem. Abana Mounu jong hung ding pai pai o. Abanin, Pauminlen naopa, chule Chingpi ajinu, Pauminlen, Chingpi. Ala thei diu ma le hung la. Ama ni om chu la. Ni om chu ne. Abana hi Thangchon le Ngainu jong pai pai hino. Thangchon, Ngainu, naopa, tin akhel a la thei diu um lou le hung lah pi ding ti lo. Abanin Thangkai, Vahsi. Thangkai le Vahsi. Vahsi, Vahsi. Aloi pa along. Thangkai ang kana pi tha. Lamsi. One, two. Alai lang hi. Abanin Chongneihat. Chongneihat umlou ham o? Abanin Pa Thensei, Nu Titing, mipa, minu akiti e. Pa Thensei, Nu Titing, mipa, minu. Ka in le puang ka pe thai ang. Abanin Nu Hoinu, Kouchin Neo te pi dan. Nung kin be se. Nu Hoinu, Kouchin Neo te pi. Abana Nu Meilam, minu jong ready sa na um o. Nu Beilam. Ala pi sai la ban jeng hi. Abanin Thangboi, Bepa, Hatneo, Benu. Thangboi, Bepa, Hatneo, Benu. Hai, chu chom khat da bol vin nang, ni ki ko. Tu lai chi ta. Abana, Tubul le Tubul nu, Pu Seipu, Nu Lalam. Seipu, Tubul, Lalam, Tubul nu. Abanin Chongboi, tucha insunga Chongboi. Dingkhom hano photo ka. Dingkhom bale. Dingmet hano. Ini su chaman kom ta. Chongboi, insung tucha ahi. Chongboi bana Sonthang, Hatneo. Tute cheh cheh hi ani nia Sonthang, Hatneo. Sonthang, Hatneo. Ani nia um. Ani nia kipi um Sonthang, Hatneo. Abanin Pauneo, Thingboi. Photo kap, kap han dong. Pauneo, Thingboi. Madin ding chu. Hoi ve, hoi ve. Hichan chu, hichan chin thilpeh kanei uva, lhingla avat um le jo lang le kijato kit taute. Tute phat na kichai in, pute phat jong hung kichai tan. Eiho lamkai ho hin thilpha bolna tiuvin, eiho lang ho hin kipa thilpeh tiuvin, chu jouse hi thilpeh tamtah tah i kipe tauvin. Avet hoi lheh in, kingailutna vetsahna ahi. Tunin pute hon jong, pute ho thilpeh, ngailut jong thilpeh tamtah ahin peuvin. Phatte ho chu, pute phat hung kichai tan, tua hi nugol phat kahin pe ding ahin, nugol ho phat kahin pe na, nugol ho phat hung kichai chai le, koi tabang ama private a, kipa thilpeh nom ama le, acho jong chu, nini got ding uvin kahin hetsah e, tun, nulam te, nugol te phat kahin pe. Keini Pau Pathen hatchungnung kahin thangvah masa na hi. Ahile, tuchuna kanao lhahna kin kona hung jao jouse, nachung cheh uva kipa thu kahin seiyin, kangailutnau naboncha chung uva salam kahin pe kit e. Le keihon, nugol te hon, ngailut thilpeh neocha hijongle, kanaovin nei hung lahpeh uvin lang, boi. Insunga, insunga nugol ho na. Salam pa nau. Chingpi. Te ho din, thilpeh khat, bialkang khat kahin pe kit diu hin, nao hin choi nang hin kicham. Ding boi. Ding na na pa ni. Tabang tua hi private na thilpeh nei nom um le, nugol ho. Phat na kipeu ve kia konin. Tua hi kapa o, alen pen pa kiti le, kapa te dinga a upa pen u, ama chanu chu ahung talou jeh a aman jong anao lhahna hi ngailut thilpi in, Lamboi. Pu sa in chu ahin pe diu hin. Moreh a um ahi Lamboi chu. Amen. Kihon phat kahin lah nau, thilpehna chu, ngailut thilpehna chu hichan tan tin, Pathen in malam in pha ama jong tahsa le lhagao banga insung mo ahin pehna chunga, tun jong kanao in natohna chunga malam in pha a dingin, nang jong Pathen a dingin thilpha bol ding minu chu hitan ti chu, nanu bol chule, na ngailut jong ho jouse in kahin vailhah na nahi tauve. Keiho phat in chan tan te. Amen. Kilungsetna chang uvin tuni phat chan geiya damna eipeu a Pathen kahin thangvah in. Tuni hin kilungsetna in tin jong hi kila thei dingin ahung um ahi jeh chun kakipah mama in. Ama hi anu langa ahin sei ma bang uvin Meitei gal laitah, Meitei gal masa laiya jinei ahi. Ajinei lai chu chapang chakhat ahin. Kasondal dan dan u chu kati. Hita tuni chana hita um dinga hi kigel lou ahi. Ahivangin anu langa a upan ahin sei le. Ama hi apan lahna ho ahin sei le, kei jong chu kithang-at mama ahi. Alangkhat a chun, numei chu himna lheh jongle, ajiten angailutna, ajiten adopna hijeh chun, alhinga chu himna ahi. Himna lheh jongle, nuhon, naha khohsah uvin, nangailu uvin. Hiche chunga chun nangho ngailutna le nangho khohsahna jal in, nabol natoh ho jouse hi, keiho nei ngailut nau ahi. Ama nakhohsah nau, nabol nau jouse chu, anu lang, keiho, anute, apate ho, nei khohsah nau, nei ngailut nau, nei ja nau ahi ti kahen. Ajite ho, a-u anao, ate akhang ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei ahi. Tuni hin keiho jong ma kape jou pouvin jongle, khat hin pe kati. Chule, Thangsei le Kini ngi jong. Bia khat an toh le nei chu chu, keiho hin pe katin, tuna ding kei. Chu chu ka ta. Changa thilpi hi thei nalai ham? Masapen in, itobang phat pha eipeuva, Pa Pathen thangvahna kahin pe e. Anina a, Chinyang Lala tunia, kamu khalou tamtah jong kamu a, chule, kei jong, imacha hi jona, apate hi le khat a in geldoh jing jong, ichong nu le ichong pa chunga kakipana sangtah kahin phongin, imacha thilpeh lentah chu bol u hi jong lang ngailut vetsahna in, bel neo khat kapeh nom ahin, chuchu neo hi ti le kipa um inte. Tun Pathen vahchoila nunga Kim Lily Chinneo in Pathen vahchoila ahin sah ding. Aman Pathen vahchoila ahin sah jou jou le, inneinu, Nu Hoilhing in maicham luidohna le maicham ahin sem ding. Hiche maicham a chu, mipi dinga kona pangnom ma jong le chun, maicham a chu iga pan thei u ahi ti chu kahin seidoh nom hinte. Tun chanu va kon Pathen vahchoila na ngai tau le. pulpit a hung kipah e. Ole dai kai lai ahi, hijongle Pathen koma akoi akoi in taona in men ho tunin Pathen in ole dai eikhan saupi uvin. I nomtah in ikibang thei uvin ahile, kakipah in thu jouse dan Pathen kathangvah in, tunin kachanu dama kilhah doh thei jal in, avel vel in Pathen kathangvah in, niset umdan kou le ti neo mi vang phat ahi in. Ajeh acha, apha, mipha, jipha kitoh kha jong, kakipapi in. A u nao jong, ajite ho jong apha in, a u te ho, aji ho jong apha thei in. Hitabanga jipha te akitoh kha jal in jong Pathen kathangvah in, lhah ding asei lai chun, anu neo toh kakihouvin. Moreh langa kithang penpen te ihon lhah kha diu. Ihon mi vaicha penpen ten ilhah kha diu ti chu ipi ti diu tam. Kati kakiphalam behseh in kachate koma. Ipi ti diu nam, nei ipi nakigot diu nam. Tijat lou um e. Atahbeh asei dinga chu. Moreh langa chu midang aho jong tamtah um tai, eihet dinga chu. Amo te hi kakichat mong mong u. Kakichat dan u chu. Kakichatna le amo phetna hi akitoh mo dan chu. Chubanga kikichat te chu ahung phat uvin ache doh ding kanom ji pon. Akhai le jong, akhai ma jong amin kija ja. Pi chu tai in ahung lhun le nem le min, mi hangsan tah amu in. Kei in ahung lhun le anem le ahile. Ina geh den tan. Ina nabon ding geh in kati in. Kamai ngel dan, kangailut dan chu. Hitabanga mi phate akitoh kha jal in jong Pathen kathangvah in. Amaho jouse jong Pathen in phatthei boh in tin, damna pe in tin, maicham kan lui doh e, kakipah in. Eiho dinga konin, ngailhah u toh kidan in, maicham chu, akoi thei thei in koi tauvin tun, eiho, Molsophai, Gilgal Central Church Pastor pa, phat ipe tauve le. Kipa umin, amasa penpen tah in, phat pha, damna eipeuva Pa Pathen thangvahna le loupina ipe masa uvin ahi. Hiche toh kilhon chun tunia, adeh deh a, Pakai a kona jana chang, Reverend Ngamjapao le a insung mite in, Central Church Pastor khat hina a, hitabanga chu tunia insung mite in kimgon thupi tah anei nauva, deisahna le chuteng le kouna te ho, ngaichatna te ho eihin nei uva. Tuni program a jong kin thempu a phat te ho la thei dinga eikoi jeh in, insung mite ho jouse chunga kipa thu kahin phong masan ahi. Chuteng le ngailutna jal le gelkhohna jal a, chuteng le kipana jal a hung kalsong, jathei dol tah, khochen dol a jong haosapi ahin, chuteng le Pakai lhacha ho ahin, chuteng le pi le pu, nu le pa, chuteng sopi u le nao, hung kalsong ho jouse, nabonchakeuvin Jesu Christa minin kangailutna salam kahin pe masan ahi. Tuni Pathen phattheibohna ichanna te ho hi akidang behseh jengin, ajeh chu Pakai lhacha Reverend Pu le a insung mite in hiche kimgon hi ana nei jeh u jong ham, go kangana hi ni thum kanga ahitai. Ajeh chu ka tengki khu aum tahih in, go kanga jeng ahin, ahinla hiche kin hi aum ding jeh a jong chu go hi hung ju lou maithei jong chu hintin, amavang program akichai le go ahung ju ding chu kakinepna khat ahi kit tai. Tuni ikin man nauva chun thu kisei la kisa te ho kangailhah ahile, kipa um kasa mama jengin, Pakai lhachana kahin tohna sunga hitabanga hin kimanchahna te ho jong hi mun khat mun ni, ahilou le mun chom chom a hin ahung kimangcha to pi in. Hiche a ka ga mudoh khat chu ipi ham i ti le, hiti tabang nga hi Amazon lang te a kona tute ti tau hite. Tute lang a kona hin seiphatna hi ka ha ja be ji poi. Seisetna jong akija poi, seiphatna jong akija poi. Ahinla tuni a hin i vetna ahile Pathen jal in seiphatna thu, itna thu te ho hi tampi kija thei in ahile, akipah mama jeng in, hitabang thu ka hin ja a kona chun ken jong apet pen in ka thusei ding ka hin khel malam kit na ahi tan. Ajeh chu tuni a insung mite in hiche lai a banner a ahin tou Second Corinth bung 9 chang 15 hi, hiche hi ka hin sunjop pai ding dan in aum in. Mun dang dang a khun i vetna ahile, ipi ham tuni a banner a hin lhahna kin gon atin ahile, kei hi ka lungdong thim ahi in. Ahinla thil ho hi ka vetna ahile, kan gel a ahile, mun chom chom a hi, agam agam dungjui a hi, ipi ham, thucheng i man dan u hi jat chom chom ahi in. Ama vang, abidoi khat vang chu akibang soh kei ti pa hi akimudoh thei. Saparmeina lang, ahilou le Saitu area lang a khun, chanu sathana kin maicham, ti in asei kit uvin. Chuteng le, jat chom chom in jong akiminvo in. Akiminvo chu thuchom hitan tin ama vang tuni a program a hin i vetna hile, minister phatna hin blessing prayer akiti in na. Hijeh a chu Pathen a kona phattheibohna, mabana jong simsen lou i chan theina ding uva, taona neipeh ding chu kin thupi pen ahi, chuteng le insung mite in angaichat pi pen chu ahi ti pa hi tahlan in aum in, hijeh a chu ken jong thu tampi hin sei tapong katin, chuteng le keima ka hung dim masanga ahung houlim hon, hitabanga chu tuni a i lhahnu u, chanu sopi deium tah nu Veineichin Guite kiti hi tuni a hi pupa chondan dungjuia chun i vetna ahile, phung dang chang mong mong ahitai tia achaina pen a kin gon khat chu ahung hitai. I ga gel a ahile, Guite tia nung langa ahung jao jong hi kilom mo deh tapon. Chuteng le tuni in ka vetna ahile, Pathen phattheibohna i channa te ho hi akidang in, chate ho jong mi li, mi nga ahi in, chuteng le alen jong alen thei uvin, sun jong aum thei uvin. Hiche toh kilhon a chun, khat, chate lah a kona jong Pathen phattheibohna kichanna jal in mo khat jong i nei kit tauvin. I gel a ahile Pathen phattheibohna i channa te ho hi khat ni thum la semnu in asahdoh banga chu, khat ni thum tia sim ding hile simsen lou Pathen a kona phattheibohna i channa te ho tuni a hi Pathen anga kipa thu i lhut niu khat chu ahung hi kit in ahile, hitabanga lunggel pha, chuteng le Pathen maive a program te ho hin semdoh a, hin gongtoh a, insung mite ho chunga jong avel in kipa thu kahin phong kit in ahi e. Banner a kitah pa hi hin simdoh masang katin, hiche kichai teng le chu keiman khat hin simdoh kit ning kate. First Corinth bung 9 chang 15. Athilpeh seithei lou jeh hin Pathen thangvah in um hen. Pathen in athutheng isimdoh nau ibonchauva dinga athuneipan phatthei eiboh u hen lang. Hichea athilpeh seithei lou jeh hin ati hi. Kasim pat a chun kagel a ahile, dih thei ding hinam ti pa hi nasatah in kana gel kit in, kana ngaito kit in. Sappao a version jat chom chom ho kaven ahile, akitoh pen ding hi kaga mudoh khat a chun, athilpeh seithei lou jeh hin ti sanga hin, athilpeh seijou lou ho jeh hin kiti le, hiche hi hung dih jo ding ham, tin kala in. Amavang a ipi chu hijongle, teitei hen tina ahipon. Sappao a khun ivetna ahi ahile, inexpressible kiti ahi. express kibol, ibol a jong, hiche sanga jong chu, ipi ham, lhing jou lou, Pathen phattheibohna ichanna pau, atepi bei hel tina. Hiche chu aseidohna ahin. Hiche toh kilhon a chun, Sam langa hin ivetna ahile, hiche a jong hin akitoh chet ti hite. Abidoi kibang khat mama aumin, hiche chu hin simdoh inge kate. Sam number 116, chang 12, hitin akisunin ahi. Thilpha simjou lou eibolpeh jeh a Pakai chu ipi kapeh ding hitam? Huhhingna chu khon bangin domsang intin, Pakai minin taovinge. Pathen in athutheng isimdoh nau ibonchauva dingin avelin phatthei eiboh piu hen lang. Tunia hin igel a hile, leiset mihem hinkho ihin man uva, chuteng le Pathen jal a theilen banlen ihung phah uva, jinei thei dinmun a ihung din niuva kona hin tunia sopinu, chanu Veineichen Guite in jong aphat thisa te ho ajinei ni a kona nunggel hen lang, chuteng le geldoh ding lom te ho tampi geldoh ding jong anei maithei ahi. Hitabang ageldoh thei thil ho a hin seithei dinga chun, hahsatna, gentheina, lunggimna, lhasetna, chuteng le da ni jong tampi, akisih ni jong tampi um maithei ahi. Amavang, alelang khat na ivet kit na ahile, hitabang seijou lou da ni hihen lang, hahsat ni hihen lang, genthei ni tampi athoh jeng ho jouse jong chu Pathen jal a tuni chan a ahin thoh galkai te ho hi Pathen hatna achunga akilan jal ahi kit in ahi. Hiche hin aphotchet chu ipi ham tile, Sam a imu banga chun, thilpha simjou lou eibolpeh jeh a Pakai chu keiman ipi kapeh ding ham? Tuni in ahin thoh hatna jal a, Pathen jal a thahatna changa, lungnem tah a hitabanga chu, hah ni hihen lang, genthei ni hijeng jongle ahin thoh, ahin thoh a, achate ahin khoukhah, ahin sinto a, tuni chan a hi Pathen phattheibohna achanna te ho chu, insung mite Pathen phattheibohna achan nau jenga jong, avalha khatcha umlou hela, hinkho bitkei cha Pathen in tuni chan geiya hiche maicham te ho jong hi i umkhom thei ho hi Pathen phattheina kidang tah ichan nau khat chu ahi kit in ahi. Mun khat le ni in hitabang hi aumin ahi. Chanu lhahna ahilouva ahile, chanu sathapehna, kin maicham te ho kigotna, akibolna a chun, abang khat chu acha umtalou, ahilouva ahile ipi ham khat jeh a dammona jeh a acha umtalou khat le ni hitabang hin kahin toh in. Hiche ho hi tuni in, hiche ho lunggel gelna ding phat ahilouva ahile, hiche ahom keu chu aum thei poi. Pathen jal in tuni in jong hitabanga mi tampi hung khom u ahi toh kilhon a, hiche lai a jong insung mite ahin, chuteng le ahung vaikon ho, ahung gamkon ho jong damna ichan uva, hitabanga chu Pathen phattheibohna te ho, simsen lou ichan te ho hi, tuni a hi Pathen anga kipa thu isei u ahi toh kilhon a, mabana jong hitabanga chu simsen lou Pathen a kona phattheibohna vang le ham ichan theina ding uva chu taona chu ina nei ding u hintin, hiche achaina pen a kaga seidoh nom le katilkhouna nom chu ahile, hiche a hin aban hi ahin ahi. Aban a ihin simbe nauva chun, simjou lou thilpeh pha Pakai a kona kachan jeh a chu keiman ipi kapeh ding ham tin ama le ama akidong in ahi. Hiche a aman adonbutna a chun, huhhingna chu khon bangin domsang intin, Pakai minin taovinge ati hi ngei kasa lheh jengin ahi. Huhhingna chu khon bangin domsang intin ti hi commentary a hi ivetna ahi ahile, Bible kholgilna, hetgilna nei hon hiche huhhingna chu khon bangin domsang intin ti hi ipi seina ham tile, khon dopsang kiti hi kipah thanom a tina ahi. Na, jona ahilouva le, kipana jal a, hiche function ho ahilouva ahile, celebration ho anei teng ule, khon hi adopsang jiuva, cheers ti ding ham na sappao a chu, hiche hi asap jiu ahi. Hitabang bol a chun, hiche vetsahna a chun, kipah tah a, Pathen thu chu keima in kahinkho pumpi a, kachepi a, lam kajotpi ding ahi ti pa hi, aseidohna ahi ti pa hi, asei uvin ahi. Hijeh a chu tuni in jong, tuni chan chan a nahin kaihui a, nahin vengbit jing a, genthei ni hihen lang, hahsat ni hijeng jongle, nahin domtou peh a, tuni chan chan a hichan dinmun nahin phahsah chu, hoima dang a kona ahipoi, Pa Pathen a kona ahi. Hijeh a chu tuni in kahin tilkhouna nom le, chuteng le mabana Pathen in damna hinkho napeh sunga hin, huhhingna chu khon banga nadop sanga nahinpi ding pa hi, tunin Pakai lhacha khat hina a kahin tilkhou nom in ahi. Pathen in athutheng te ho isimdoh nau hihen lang, chuteng le aphattheina te ho isimdohna te ho, ibonchakei uva dingin athuneipan phatthei eibohpeh u hen lang. Hichan chu keiman houlimna, chuteng tilkhouna kahin neina ahin tin. Tun, chanu lhahna akiti jeng vangin, hiche a hin kadeisah khat aumin. Tuni in, Pakai lhacha jong ahungin, Reverend Thongkhosei jong ahungin, hijeh chun ama jong ilah uva hung pang ahi jeh chun Pakai lhacha ama jong hiche langa hin hung potdoh intin, chuteng le ipau jong hintin, chuteng le apute ho na, apute ho pasal ho chu hung potdoh uvin lang aum chengse, chuteng le tute ho jong hi pute in tunia maicham isempeh u ahi toh kilhona, tute jong ho mu hite ti pa kadeisah in. Hijeh chun tute ho jong hiche lai a, alai a hin hung ding uvin tin, chuteng le Nu Veineiching Guite le a inneipu jong hung ding dingin Pakai minin kahin temin ahi e. Apute dol ho na, chuteng le Pakai a kona jana chang, Reverend Doctor Thongsei, ama jong hung intin. Hinkho neipa van le leiset sema, hatchungnungpa Pathen henga tua hi apute ahin, chuteng le Pakai lhacha keiho thum kahiuvin. Nu Veineiching Guite, Pathen in apeh gou, Pakai a kona kipaman chate ho jouse ahin, chuteng le a inneipu taopehna kahin nei ding u ahin, Pakai lhacha keiho thumin khut theng jet lam hin doma taona kahin nei ding u ahin, hiche sunga hin tunia ahung kikhom ngailut umtah nu le pa, pi le pu ho jouse in jong ilungthim cheh uva taona a ihin kop ding uvin kahin temin, taochaina le maicham lhandohna keima in chaina kahin nei ding ahi. Taona nei ding ahi. Ngailut umtah Nu Veineiching Guite le insung mite ho jouse, Pakaiyin na insung u phatthei naboh jing uhen. Chuteng le Pakai Pathen in aban thahatna a chun natuhdet jing uvin tin, naching jing jeng uhen. Pakaiyin nachung uva amai vahsal vah jing jeng hen lang, chule nangma dingin nalungset jing jeng hen. Pakaiyin nachungchang u hin ve jing jeng hen lang, hitichun nangma chamna nape jing jeng hen. Thangvah dinga lom, vahchoi dinga lom, eingailu jing uva hing jing, vana um ka Pau Pathen. Tuni nikho, nikho phat pha nangma in phat mantam tah neimusah u ahi toh kilhona, na maicham phungte ho, kipana maichamte ho hin bel thei a, chuteng le hin tungdoh thei a neikoi jeh uvin kakipah behseh uvin. Hallelujah tin namin theng kathangvah uvin ahi. Pakai Pathen, tuni nikho a hin, hepa hung kikhom ho jouse in jong Pakai kampha pha thute ho kahin seidoh uva, chuteng le insung mite ho a kona jong Thupha pha te ho ka ja uva, khat le khat kitilkhou thei a na maicham phunga phat te ho ka man te ho hi, nangma lunglhaina hung hi hen tin, na lhacha khat hina in Pakai na phattheibohna ka hin thum kit in ahi. Chuteng le Pakai Pathen, hiti chun tuni nikho a, He Pa, insung mite in achanu u, a-it tah u, angai tah u, Pakai lhahna te ho, maicham te ho ahin gonpeh u hi, hitabanga lungthim pha, lunggel pha nangma in napeh jeh in, insung mite jal in jong nangma mintheng kahin thangvah uvin ahi. Hiche toh kilhon chun Pakai, insung mite in jong chanu ahin, chuteng le ama jonte ho jouse a dinga ahin, a insung mite ho a dinga ahin, Pakai maicham ahin sem uvin ahi. Hiche toh kilhon a Pakai ngailutna jal a hung kikhom hon jong Pakai, kasakhao u kahin so uva, kakiphalna khamkham uva, chanu a dinga maicham ahin todoh ho hi, tuni in nalhacha khat hina in nakhut thenga kahin lhandoh in ahi. Nangman Pakai, hiche maicham hung kitungdoh hi, nalhacha khat hina a, He Pa, hitabanga chu a insung pumpi uva dinga vang le ham bulhingset ahinkho maban sunga nangma a kona jong achan jing toupehna dinga kathumna te ho jouse hi asulo ding tuin hung pang hen tia, hijeh a chu thangvah toh thon hatchungnung ka Pakai u deitah Nazareth Jesu Christa mina kalhandoh in ahi. Aban le, kachanu thilpeh ding kahei pa. Ka housapi jong pon kasilpeh nom le chu. Hung ding doh tan. Keima nao ka housapi ahi. Chanu maicham sempina le taopina Pathen phattheibohna, Pu Reverend, Pu jong ahung in Reverend mi ni dita mi jong ajaovin. Avang u khan tute ho hi, tuchung hi, ataopi ho tute nan beh jong ahin, Reverend jong ahin, tun, navang u pha in. Tun, khosung housapi phat piu tin, khosung housapi in phat ahin chai jou jou le, mipa, Chichin apa, apenna pa, Namsei aman phat, kipa thu seina nei ding ama, housapi in sei jou le ama chu kou um talou a, hung dingdoh peh jeng ding kati na. Kipa umin Pakai jal a jana chang pastor pa ahin, chule Reverend ka u Thongsei ahin, neipa ahin. Chule ahung gamkon ho, nulam lang ahung gamkon ho nahiuvin, tuni langa thucha becha bonchakeuvin, koimacha kalim jou pon, Pakai minin chibai hin bol ing kati, pajeh lang. Hiche chu hitin, phat hi asot tan, kiha sei ni mu na diu ahi tan, ajeh chu alou thei lou ahin. Hiti tabang ni le, kipeh to, kisan to na hi phat jouse che ji ahi tan. Thusei jong kathem pon, hijongle, haosa hina chu akhamkham a, ipi ham khat chu amu le kiti dan a, akhamkham a kahung din ji ahin. Inneipa chu um hen lang hile, inneipa hin seithei le, seimo le, lomtah ahi, ahin. Kei numei penpen kahung din ji hi, numei thalhom lunglhom kahi toh. Kakilom jong kakilom ji pon, sei ding jong kahethem jou ji pon. Hijongle alampi in eiho sah tah jeh a chu kahung din ji ahin. Ipi kaseidoh ding le kaboldoh ding a kahepon ahivangin. Kipa amen, custom kiti hi ipu ipan ahin chepi ahi jeh a chu eihon jong ijui jong uhin, pu le pa nungjuite ihiuvin. Numei kiti hi lhahdoh lou hi poimo ahi. Katoh tahtah aumin. Numei lhahdoh louva, kakhoh a jong, kisei mai katin, numei khat athi in. Anu apan along chunga vohcha athat in. Ahivangin, akilhan un la hetalou, aphachom lou hina. Idam petna kin le dong bol di ho lom tah iboldoh hi aphai. Tunia nu hi avang aphai tin ajeh chu. Amo jong um ta, achate toh aji toh kikim ding a. A insung min alhahdoh hi ama jong vangpha ahin. Ipu ipa vang vang chun. Numei lhahdoh lou chu thina ma, mitsin khojin atu le. Min, hoilang kai ding ham na, ama jon ding ham, anu jon ding ham ti jong um kit in. Kot lhang langa vang ani sat vang uvin. Ani pudoh ji le, ti chan geiya hing um ahin. Tukhang eiho hin Pathen houkhang ihi jiuvin. Ima hi mo ahetthem be pouvin. Ahetthem jong, ahetthem lou jong. Katoh jong hi tampi aumin kon khat hi. Anu man kikhum lou, acha hung ji nei ta, acha man kituh thei lou. Anu a kituh lou jeh a chu acha jong kituh thei lou hi. Kei insung tah jong aumin. Hiti jeh a chu. Tuni kapahcha e, ahung gamkon te. Adih dih in ijat kisei jongle, mipa na, ajipa in. Agon lou le chu ho chu, kiboldoh lou ding ahi. Pasal kon khat in aji man lang khum jou lou, amo man lang khum jou lou. Atu ham, acha ham khat in, kapi man, kanu man, tian kikhum kitiu, nal lou tah ahi. Hijeh a chu i pasal chu iji man in kikhum ding. Icha, imo man chu icha nan kikhum le lim lom ahi na. Athu thu a hung kinot, hung kinot teng le hin. A last lang a khu po gi nin ta an pu ji in nom lou ahi. Ka kipapi in tunin ahung gamkon te ahung. Kop pet pet lou le hin. Ngai tru, ka thu ka sei pet na. Kei chu ni hung pu te ta ni. Ngai mut lou ka koi lou ahi. Kei jong le. Jong hi leiset khantouna khat ni alou thei lou hi na. Hoilai ka pha tam jong ka he kit tapoi. Kei jong hi thusei thei ka hi lou ahi na. Ama a bou, ipi ham. Haosa hina a ka din ji thu ahi. Ka kho jong hi ve leu chun ni nuisat diu ahi. Loktak project, Loktak le na cheng kei. Ka nom tah ahi. Phat khat le na hung kit phat nung le, chi sanga ka ne khantou cheh diu ahi. Ni noise. Ahung hoi. Khopi a kona hung doh ni, ni noise tah ka, vet thei tah ka hi, ni tui lah a cheng kiti hi. Tua ban na hung lhun nau in hi pha hi, ningkum a chu insunga hi tui lua jom uva, hita chu cheng ahi uvin. Thil nom vang ahi poi, khutha ahi jeh hin. Ipi khat i bol le khat vat, khat i bol le khat vat. A keima tah jeng vang hi in kisah jou lou a, in baisa ka dan le le ahi. Hitia hi, akham kham a, ka ni kivaihop uva, ka ni kivaipoh u ahi in. Kipa um in. Thu le pu ka khu uva, thu le pu in. Mi vohnou khat toh va thi a, mi na ka pe le ka na. Nangho vangset chu kei vang phat hi a ti ma hi le. Gal hung um hi le. Ai te jong hi mai a hung cheng khat ma. Cheng lou, hung cheng lou. Gal hung um le. Ka khosung jong hung lhing doh le. Alang khat in jong kipana khat jong. Chu kiti kisutona na. Khat i nei uvin. Phaisung Solal in asei hi le. A phaisung Meitei lah, Pathen houlou lah i bel bel uva, i nei i gou jouse i buh lhah uva, thinglhang i gam u, i kho kisem lou uva i ni mu hi, tua hi kisuhdihna khat ahi in. Ama jong hi hoilang gal a jam lou le in mun hiti jong hi anei lou diu hin. Tua hi a value ahin het ngai tan. Phaisung vang chu ahi thei tapoi ti hi. A value lentah ahin het uva le tua hi mun lentah tou pha uvin. Amaho jong lungmong in tin, kipapi um in, akoi akoi jong, ama a ka khochen thu chu nanu ja ding ahi jeh a chu kan sei thu ahi in, khutha ahi jeh in, imacha kasemtoh naipouve ti chu kaga seidoh ahin. Tuni hu vaikon te chu ka u nu in asei le, akikicha cha te ti le. Kei chun tabang bep seu, asei ta dan nei le go, ming cha te hi di dan ahin, kipapi min. Hiva chu ichanu lhun thei le na, kipa min. Koite bep ham kiti, anu le a u nu kikim lou chu keiho hi nasatah a kikop kihe kahi. Kei chun koite bep ham kati le kakipapi in, kachanu jong nan sei le. Vangphat nom e, Pathen lama kipeh dan ho na, alamkai poh dan ho nan sei le kathanom in. Eiti loi hi, ihat louna kikah a, ahitan dan a haosa kihi le, gambih lang ahilou le, houbung lang te hin kilut jou lou ahin. Hitia lut jou ho hi mi vangpha ahin. Gamtin gamdong kan sei chom ahin, alah ji ding, akai ji, asuhmat ji jong katim poi. Thu kitam sei le, aneh kona hi Solal in, nangho apute phat, anite phat ati kona. Kan na dinga na ko wai, nangho ipi ati ko kagel to in. Asei da tam tin. Thu kisei sei le, ahilou lou kan sei doh le, ni nuisat mai thei. Kei hi, na kahou behseh in. Sugar kanei le, thyroid kanei le, kadin lou le, kati kihot, ka-o hu kihot nei nei jin, akicham kai poi. Akhona lun lun in jan hi tu kakeng kakibil lhap kit in. Kakhut jong kagu jouse ana kit in te ahi. Ding jong ding sot thei lou, thu jong sei sot thei lou, lunggel jong gel sao thei lou kahi jeh in. Seikhel seival tampi kanei ding hin. Hijongle thusei thei lou ahi tin nei ngaidam uvin lang. Seikha um jongle, Pathen in phatthei boh tau chan chu tante. Amen. Ni tawin tun, Kiki apenna pa, Pu Ngamsei apan, phatchai, kipa thuseina, in neipi uvin tin aman kipa thuseina anei jou jou le. Houbung la 14 tu haosan na kei uvin lang. Kei sao le, taona phatchaina chu, Pa Neo, Pu Ngamkhothang, Pa Neo, Ankong taona toh, an man ta le ahin. Hia chun kasei ve nom kit chu, jou kit le chun, akihom, kihoulimna, insunga jani, nang vailhunna ho chu, thu ho chu, result insung miten, nangho koma kan seidoh ding program chu neokhat aumin, Pu Khaimang in ama hung kon khompi, thu hethem ding, mi li mi nga, nute lang hen lang, pate lang jongle, nakhom in lang ilanga toh, mipi chu hitalou ding insunga khut jou ding na nei ding hi ti jong chu kan hetsah e tun, Pu Ngamsei phat pu tau e. Koi jai mu Ngamsei bo. Pathen a kona imu hin na. Na het a na sei nom lou tu hin hin. Na kijah diu mi thil. Kei vang hin tong phat pai piu hi Pathen a kona imu hi piu masang ka gel don ka hi. Tuna hi sot pia ka sei na nilhah lang e dan ka sei sot le ni vet da diu. Kipa thu thangvah ka sei ding, ache song ka sei lou ding na. Ache song a lungkham lungkim a sei ngai talou na. Ang lhung ding kipana thu sei ding. Tu chunga, hiche Chinnia kilhahna chunga kipana. Anu le apan program man gon ho. Ka kipana toh ka sei ding. Pathen in tong phat pai piu toh ka sei ding. Ahi tamtah sei a jong phatchom ding ahi tapon. Phatchom chom ni thangvah toh kan sei ding. Tulai min thu tamtah sei, min asei lou le, ipi sem hetalou chu na. Hetalou chu kana lou. Pathen thu asei tamtah sei ding. Tahsa thu sei tamtah sei ding. Hijeh chun, Johan, kasei chom chu phat min chu tikit ding. Aphat dang kei mo chu kon kin tabang hi bai, kibei bol chu kon kin neo chung sanga chu nia la sei tan. Kasei ngut jeng kan sei ding, ni ko yin mi thi. Jong le, ngai thi le. Hitabang phat pha eipeh uva Pathen kathangvah in Pathen cha hi, Chinnia hi, kajo a, jana mama sei kum 20 jou langa kimu thei talou ti. Kalunga cheng ahi momo, hung kinlut kei lou kum 20 lang ahi. Hijeh chun tunia hitabang phat hi, keinin kabol ding jong nu le pa kicheh tan masa ding hilou jeh chun, asopi sanga amaho sera taute phajum lou na. Hijeh chun kei le nun kajo lou ding phat chu, ajo lilian sin gam lena chu Meilhon, Kho in hal hat tina chun bohchal bei ni ka va han. Ha ring ka ti hal le. Ka mounun kei kilha masang kilha ti koima kilha ti pon te tin le, von doh tan na. Ka tin saka mi u nu ho jong hi la ke long ti le, ka man se le. Kuki custom ngai le, ni jui vel bul vin le, i ja vel bul vin. Ka na lo khe. Ka chum lo ai tan na. Sa jun kei ni tin, kibol pe jel le ka lha ro ko man di ha ai poi. Bohchang um sai ta. Ai le bong khat jo kicho le, bohchang le bong thori ti jo tin tham khat ha se. Hiche lai chun keini jong, ani kham kham keini hon ne thing se kisei le. Kilhahna kham ho ve, chu iti jam tong chu jang ding keini hon. Ka va hon chu. Ahivangin. Amani kingansi in aboi tan, tua hi, ka naote ni ka ngansi le, naote ni le chate ho hin. An ho sa an, keini sa an ko nau. Keini hi, Kuki tel lai bol a kithen thei poi o ka lai jong chu ana, kithen thei lou kahi vin keu. Lai jong het kei jong chin na. Amani na kon hon ei le. Keini bol sang, hoi chen an bol ro hon. Choi chun amani jal Pathen ka thangvah in kahi. Tua hi, Vai khat sul le, tuna pen Guite ta di, ai ta pen na, jina pen Guite ta. Tuna pa chung na pi ro keu le ka lung kiram kun. Ka in kun nom mo. Ahivang le len, sa kup sa na kup, tuna pa ra hu tu ka, ke le ka lung mong ki. Ai chu, ama hi hu, ta wa ka gen ya le tin. Tapa ta wa ka ni hin na. Ka wa na yo se ka, ka ro ni sa ma ai tu hi. Alanga hi gin pan tu, amani hi, ka ye ke ra ka hana tai tu ra le le han tu ma ki hin ka hin na. Ai ji ai ke yo hin ke phaw sa ko ma ging lo ra na. Ma ko tu ma ka ji mi ka su ka su te. Ka ko ai ko ta ta ke si. Ya su ka sa jong Ni kichat dem na chu, Lhagao a hi kinepna kanei na. Tahsan thei jong Lhagao a kinepna kanei chun kalung mong ni. Hichun Bible in khat leiset thil jouse mang jong mang lou ding, ka thu jeng le khat jong mang lou ding tia ka kilhep ahi tai. Hichu leiset loupina ho jong hi kot poi, leiset a mi ho jong kot, aching ho kot poi, thil sep se na. Kei in Pathen hi a, Pathen a lunglut a kum ho kot ahi. Sot lou se hi min ka gel, ka hin ka gel ka pon kai. Lam ka toh a ka chan ni chan ka vet le ka ni je je bong le ka ti je jin ka hi. Ya ti ho hi Pathen chate ji in Pathen a kingai de lung um che. Koi mi cha a lhaset ni le ham koi. Koi khat lhaset thupi na sei sei kong in. Koi khat gimna thupi na sei sei kum na. Gimna jong lhaset na sei ngai he ka ti chu. Pathen a phat bu he ipi do hin hum men dik cha li chu. Ya chu Pathen thu ti Pathen phat ke hi ta thil gel le ba. Eima tha thil bol thei na ba nga. Thil bol sa gel phat ba ka lhaset. Iti nu thusei ka ja dan, chupa thusei ka ja dan to chu. Pathen thu toh kipu lou. Bible nei ong sa ni. Na bol se te te thei bu nang ahi le taopi a ti na lai bou. Ya chu. Nang kha nang na bol se nang la taopi den. Ni chu. Bible thu toh kipu a chona le. Ma i mi tham lou hi. Aman helou hi, Pakai sa ama he, pa man helou hi, nga rem ji na ko le. Ya chu insunga Chai mo vin chen gei bol jong le. Hepa man a helou vang a rem ji ding chu. Lunghan dei chu ti chu. Agom chara ka sim ti chu. A helou hon he he, a he hon he. Ni de hoi ta, ta ta ni. Ya tu na chu. Ka nao te ni tuang. Tin loupi tah kibol chun kei chun bol nom hon kun te kati hin na tahsa thil gel. Ahivanga, ahin kin but sai din kin na phasa ka. Ahin kum da sa. Ta hi, ipi jouse hi kei khora um kit in na. Amon a lha vang va kei khora um kit. Kei nei te te kati le, hi kum da te te kati le, hi kum da. Mi upa hi thani ram nam na. Thani ram na ni, thupi mama ki. Noise thei kit he. Upa le lamsa ka deh thei lou. Tucha nupa deh thei lou kit he. Hijeh chu, Kuki custom khat chu um jeh chu, nita chu koimacha, noise thei lou jeh chu la kiam. Tute jong chu, tute na te noise dei ko. Tute chu isang lim jo hi. Ahi chu amaho jong. Mihem ahin, ei jong mihem kihin jeh chu. Itute ei noiya, ka tuina ka kinoise thei lou. Ka tute le ka pute hi tamo kichat thei lou. Thil jouse dan um tel tel soh kei a chu dan hi het ngai jeng. Hijeh chu, dan helou mi ho khun imacha khohsahna neilou. Athoh tha mo chom chom a, hun hera chom jeh a kichai pum ahi. Hijeh chun dan he ho chu min bang tah chu min chet chet kibel a dan a chom ahi. Hichu thuchih khat a kasei ahi. Hijeh chun kanaote ni, achanu a, achanu kin thupi tah abol hi, achung a kakipana le amani a Pathen kathangvah kahi. Chule, Mamang te, Lilin a upa Mamang, Haimang, ama hapen na jal a naote ni. Hitabang kilhah lona phat ho hi, ahin bol thei a, ama lamkaina kona, kabol thei, katoh thei ding jong, ama jal jong Pathen kathangvah kahi. Hichun tamtah hin um jong, phat le ni tah kakin hichun kin chai tan katin, kakipah e. Pu Ngamthang apanyauvin, la sah ding u sah lou le, Pu Ngamthang in, taona, ankong nga jong an jao sah ding ahi. Tin le, an jao a kasei banga chu, alang langa insunga hi, mi thuhethem, loi phat phat i khop ding u. Adang se mipi in an neh ding u ta ti chu kahet sah nom ahi. Tun houbung la, 28, Pakai phattheina nei lhan ti hi. Pakai min in bonchauvin dingin saute. Nang ngailutna lung nei peuvin. Phat cheh in nei lungset un. Nei thahsem un, pha nei peuvin. Gamthim kajot laiseuvin. Thangvah toh thon kachoi an ui. Na thupha nei peh jal un. Na mi huhhingna ga pung hen. Leiya kahin laiseuvin. Tahsan um tahtah nei souvin. Hi vinge tahsan jing nang. Chuti chun van thu hung lhun a. Keiho cheng nei kou teng le. Vantil eipui tou ding hung chu. Anung jui ding kipah. Christa toh vaihom khom theinan. Tonsot kimlou vangam a. Loupi chungnungpen Pathen, tuni chan geiya hinna le damna eipeh uva, lungset na le lungnoh jeh a eihung damsel uva, ka Pa Hatchungnung Pathen chungnung, lungset na neichan uva tunia, hiche ka chanu lhahna chunga hin Pakai, pate ho, hung kigon bul a pat a nangma mapuina, nangma umpina, nangma lungsetna neichan jal uvin, hiti chun lunggel ngaito a kigong hihen lang, toh le tham a kigong hihen lang, ipi thusei lasa a, hiti chun hung kineite ho jouse hi nangma lolhinna kachan jal uvin, Pa, pate ho kahin mang uvin, apat a pat a tu chaichan geiya nangma lungsetna neimapui uva, lungsetna kamu thei jal uvin, nang kipa thusim nang kahin thangvah kahi. O Pathen, nangman gol le rai a kona jong neihon jing uva, Pathen, tunin bu le rai ju tale, changei a kigen thei ding hitam ti jong kageldoh jin. Hitabanga nalungsetna neichanna chung uva jong nangma kipa thu kahin sei kit u ahi. Pu Pathen, nite chun tu chunga hitabang chanu lhahna kin hung tong, hung kitohna sunga hin Pakai, tohkhel bolkhel, seikhel seiba lamdang le dangin, hichun mihem khat le khat hetthemna lungthim neipeuvin lang, kingaidamna neipeuvin lang, nangma deilou kabol kha kasei kha um jongle nangin neingaidam ding tin nangma kataovin kahi. Phat teho Pathen ta chu, kana pan achan seng dia, nangma lungsetna neimapuina chunga kipa thu kahin seijin, Pa jong hi Pakai, tahsa in kahin jonna ding uva hin, nangman, keichun, hiche sa hi atheng lou, tahsa damlou te ho dinga, ta chu damlou chu thil ahin, hitobang ho jouse jong Pakai umlouna dingin, nangman nei khompi uvin lang, Hepa, atheng lou ho nei suhthengpi uvin lang, tahsa le lhagao a hatna kanei uva, nangma geldohna kanei uva, ta chu damtheina kanei theina ding uvin, nalungsetna phattheina kahin ngaichat koma kataovin kahi. Phat teho kahin chai theina chunga kipa thu kahin seijin, hiche kaneh kadon ding chunga jong nangma panpina le nangma vangbohna, nangma phattheibohna ngaichatna kataona ahin, kasen sim jou lou ngaidam in kataona thusa ngailhatdoh hih in Pu Jesu min in neisanpeh uvin. 18, verse 4-na. 2026. Tua hi, keiho changse hin, tuchung, tucha nupa hin aman kikhopna hi an koi ni hong kan bol. Keiman jong, man an kikhop cha ji dan hong kan sei ding. Jouse kan sei ding ahi tan. Amasa a kilut bou lou chun, Vaikhet le Tumlaisi le Kangpokpi. Tu chunga hi kin bottle, hiche chun kin bottle tu khat ka tha. Chu kin lut lai. Tu chunga hi lhahna hi, anu le pa, anu le pa ni lhahna hi, lhahna hi. Amahon jat hung pon, hichu ahin po po chu amasa toh kona hi man, chai, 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 chai. Chia chu, le ma le, chi men hi ama e chi, sei thei talou ding. Chi neo men hi, mon, akisutheng tai, keiman kapun ko ahi ta, pa keima. Chu tan te. Oh, ti se ro yu ka. Chi toh lang chun, tu toh la na in, Kuki custom lui, bilva khat jong, aken pi uvin, touna setna. Sofa set khat toh, Longkai, Longbo, Cha chang toh ken. Adang ti kiam. Chang chu ta na. Hichang chu upa custom ka ken. Ni ka chai ta. Ka hi. Manchuk. Dam dam su ba. Chang chu. Awa chang da lo da. Pa ka su ti ka. Dam dam su. Man chu. Chu upa custom da kit da la lo. Ka su ti sa. Mang thei lo kan na. Mang thei lo kan na. Ka su ti sa. Su ti na. Na chai, chai oi tai, tai su ti na. Hiche ganchaina, hun huma, hetu ding tua asakhi ta, sisi, ani na kuang tu sisi, sakhi hun ni sei ta. Hiya mo hi, boina bu se la mo hi, na kilo do, na sei do ta. Chu ka sei nung hi. Chan chu tan ke. Tua sai, sai de kipi to ngai te de ham. i kikhen. Ala haosa hoi chong. Haosa le haosa ka kikhel diu ya. Adang upai um talou. Ka taona sang jing Pakai Pathen, ka thum teng le i kim ei pe jing. Ka lunga ka gel lai jing in jong, nangma in na hesoh in ei pe ji ta. Ka thum teng le Pakai nei pe ji ta. Kei dinga lhasam le lhinglou ho chu, ijakai ka simmo le ka ngaichat ho jouse na hesoh in nei pe ji ta. Lungset thei ngailutna a dim Pakai, ijakai bulhingset a nei nahi. Nangma koma tao jing jing te ho, nangma in bulhit peh louna nei ji poi. Ka thum teng le Pakai nei pe ji ta. Kei dinga lhasam le lhinglou ho chu, ijakai ka simmo le ka ngaichat ho jouse na hesoh in nei pe ji ta. Ka hinna le ka damnau pen Pakai, ka sil ding le chen ding hinkho le phat a, nangma ka hin vahchoinau o jong hi, nangma koma ka mu jou ahi. Ka thum teng le Pakai nei pe ji ta. Kei dinga lhasam le lhinglou ho chu, ijakai ka simmo le ka ngaichat ho jouse na hesoh in. An insung miten lhahna kin a, sahap ahin, chule sahap puna ahin, vailhun sa ahin, chu hi Angkonte, Ichin, Majonte, Pirona, Bepan, kan ti ding, hilanga Angkonte Bepan akisan ding chu, tunia phat chomcha a, panunga jong het ding thei dinga kin chu, kin bol u te, ti chu kan bol e, kan ti, kan ti, ti. Kan ti hi, vailhun le achom ding u. Ti hi, sahap puna hi. Sahap puna hi chu. Ti hi le sahap. Ti sahap hi, bong sahap khat ahin, bong sahap khat ahi. Khat naopui sa hin, khat lhahna sahap ahi. Tun amaho, vaikonna le vailhahna, Pathen koma taopina. hepa, nidang phat dangin gu le dai kai. O Pathen, nakoma lunglut tah a kataona te ho neisanpeh uva, tunia gu le dai neikhansangpeh uva, damsel a kit te ho katai thei jal un kakipah in nang kathangvah in Pakai. Katute toh tujan phat na pet Uvin um keiya kakimanchah ho uva. Tua jong kin le dong te ho kachai uva, amaho in lam jon ding hita. Pakai achena ho hui nung lou hel a damsel a nalhonpi uva. Alhun teng u jongle, O Pakai, amaho insung lama sahap akhopna diu hen lang, abol ding, atoh ding ho, akimanchahna ho jouse uva, nangman nalamkai uva, nangman phattheina boh ta. Tuni kin kimang hi Pakai. Keiho langa dinga, kakingailutna, kakilungsetna ahi a. Amaho langa jong kingailutna, kilungsetna, pumna ahi thei a. Kakikah uva Pakai. Kakingailutna, kakilungsetna, kakihomtona, apunna ahi thei din phatthei boh in tia katao e. Pakai nacha khat lel tah jongle, na anga kipah thu sei a, mailam a nalungsetna neichan diu va, thisan theng dan le toh Pakai thu tao. Amen. Kei dingin Pakai apha, kei dingin amantam e, kei dingin aloupi e, ken vahchoi jing ding kadam sunga. Hallelujah, hallelujah, avahchoina la sang kate. Hallelujah, hallelujah, aman phat tinin kei eidalha poi. Ka dinga aphatna ho kamit tah in kamu in, eiphattheibohna ho jong phat tinin kasim jing e. Hallelujah, hallelujah, avahchoina la sang kate. Hallelujah, hallelujah, aman phat tinin kei eidalha poi. Lungdon lunggimna muna, lungmonna chamkim eipe, panpi ngaina mun jousea, aman eipanpin eihuh jinge. Hallelujah, hallelujah, avahchoina la sang kate. Hallelujah, hallelujah, aman phat tinin kei eidalha poi. Hallelujah, hallelujah, avahchoina la sang kate. Hallelujah, hallelujah, aman phat tinin kei eidalha poi. Aman phat tinin kei eidalha poi. Ale, ahile, program khat chu, vailhunna program khat inei uva, ahin, Kipa um tah in, jan lha pat in, tuni, nilhum kei kimanchah nauva, Pathen damna phat pha eipeh uvin, amasapen in, tabang phat pha pha kitu. Nazareth Jesu Christa chu loupina chang hen lang. Tuni ipi hijongle, phat khat, neo khat, vailhumna inei ding jiuvin chun, Pathen henga phatna nei uvin, aban chang le, phat program ho, ana, itoh ma diu hi o. Hichu hin tin, keima khel in kabe pan taona hin mang hanu. Naboi ham? Naboi a le, ken mang tange le o. Ipi dang kin binang, keima hung tao tange. Kakipah uve Pakai, neilungset nangailut ute nachate neichan uvin. Jan nilhah Pakai, tabanga chu, kathumna kataona te nangman nasan uva. Hepa, keiho taona nasanna jal a, tuni jong boina hahsatna umlou kei a, pute koma, puten kabol diu a lom kagache uva, kagatho uva, puten nadamsel a, in vailhah doh uva, program te lolhing tah a kahung chai uva, tua jong chalai a, insung mi upa in a, vailhum thei a neikoi jeh uvin kipa thu seina masapen in min lopi sangtah kathangvah ding ahi. Tuni jong Pakai, phat hon tamtah kahung kimanchahna insung uva, jinglam a jong program neocha khat kanei uvin hijongle pa, kakivaihom ding ho uva, kana pana chai, kana man kithopi a neipanpi diu ngai changin. Hia na chu min jouse lam in chungnung pen a Jesu Christa namin theng pen in hung pao kei. Amen. Kipa umin, tuni ipi hijongle, tucha ho jong naphal thei mama jing uvin, mei sala, tui sala ngen a natong nei uvin, jingkah pat in, hoi le hoi lai le, kei hi kaphal bou pen in kapang jin. Jan lhan chun, alarm nakisut ding tiu chu kabol chu, kalal behseh ding lam a gin nakija ta, bu lom jong anin pen a nang um kit. Agin kaja lou phat a thing kache in kou dan in. Pung kavet le, kholam pen a kita kaja dan dan chu hon. Helai kong lhun a chu, jingkah chu kilou lom, lai kholam kapa chu nisa pa hon um ta. Tadi kan lou kei chu. Tadi lou a ka um chu, kaden, keima personal mitmo na chu koma kisei jong la kan lou ding a chu. Jasa tahi mai, bun sa ta ngai kalut le. Ei tabang bang thu dia ni a chu na. Ni se chun kamai leo kha, kajum na chu ahu ye. Mi pha le se le phaitol a, acheng jing diu a chu, mo phaitol mi ho chu na het diu, pung 9 pung 10 a kithou jing na. Hia chu, ei kibang kha kha ma. Hia chu, kipa mama yin tute. Naphal jet jet jing uvin. Bi le, tuni lha hi, si numpi pen u hi, jinglam kimanchah ding jong chu, anjo le, kan sei ding tin, tua hi, camera hi, ilah pen u hi, shooting kibol pen hi, jinglam tuni nilhah kum bou a dinga hi kila jin, thilpeh na hi, kabenun, ka u ten, an nei ding hin tin, hiche chu, phat khat, aban le kipa thu chu, Bumang le lou le kabepa khat kahin khat khat lou kan seitan tin. Phat chu neo na lou, hin peng khat in aban le aban dungjuia chu jinglam kimanchah ding kan sei ding ahi. Chu phat khat, kabenu phat chu la lou, kabe chan. Pute la samai ko sanan bu lo de ya. Tol tol. la bu cha kha. Ipi man le mu jana hi. Chi hi hin tu. Chi hi. La sei tu. Kate. Lai ba ya, film, flash lau ta lou le na. Numei ho chung ho chu chu kum ya pasal ho kum pai um ta lou na. Noi lang ko ye. Te. Song chu lock thil le. Para cha man la. Na lock lo thil le. Inu pate ngau ka ngai si mo ki ma. Ngau se nung ki lo lo. Ai, ai, ke la ke pa ke. Driver te ni, driver te ni. Dunia sa gel na ju nama. Direct, direct kan bol le le. Pata. Bulpi hahsatna. Ama ki ko dan tu dan tu dit kini. Tucha ho, hel jih le, tucha ho panhah, na jih ahi, program ho hi, lolhing thei ahi ti chu, amasapen in kahin sei ahi. Abanin, program kiti hi, ijat in program kibol jongle, ajem hoi jong lou, hithei lou ahin. Tunin, i tupau Mamang hi, ama jong hi, anu hi Guite ho ahi. Sugnu ana kium lai a hi, mi jouse, maicham ho, akibol a hijongle ama hi kikou a, tucha, amaho hi kihoi hepu hepu ti le, mi jouse ana kimang ahi. Tuchung in hilanga hin camera kap ding hi kihol lai tah in, ati toh ana kihou in ahile, Mamang, i tupau Mamang chu toh kakihou ve ti. Ahile midang chu kikou le, 20,000, 30,000 jong kileu mai thei ahi na. Tamtah tah jong kileu mai thei ahi. Hijongle, i tupau Mamang jong chun, kapute kin ahi ti langa alai, sum jong lhom khat ilah. Achunga kipa thu isei ahi. Amani tun le manpa ve lou beh a, apute kin a sacrifice ana hi. Tin, ahi jongle, amani chu khat khat in hon tin, tin, popular khat khat na gun tin, chu hung kila hon le kipa min te. Athilha hi aman hom ding hi, akitong pa hi ali ni hi, hichu ila tin. Abanin aloipa. Ama hi Pathen hetah ahi ama hi. Houbung langa pan, amaho houbung sunga, ENP sunga pan, nasatah a hi lamkai lai. Neo lou ti ta nge la hi, kei hin, kin le rong kinei le, Hoichoi pa le Hoichoi nu hi, kimu ne, kimu gen si to ka hi, ei hi, iti sei da, tung ko lo banga mo na ki tung ye, amani chu ta chu, banga gen na. Jong le ka ve pa hin, Sungun pa hin, iti chun program hin atol. Kei hi, iti sei dam, amit hinna mai mai a tung kei. Hichun kitong nong lou ke program mo nan tol. Choi pa jong. Ani chong ni hi ji dam pa ka la dan ni. World Cup ma akivet le, Messi le Ronaldo dan kun achi thim bou. Tu chu ke pe la, ka ve pa le. Ka ve pa le, he ma ke pe la ni. Messi le Ronaldo, amani team a, tam cha ke pe han ko. Ai choi jo ke tai. Pa mi ji ni. Ai ke le. Tu ni Hoichoi pa bang hin. Imo na nei le. Ipi ka ti dam choi ka gel le na. Jang i. Thu sa la sa yo ka hel ko. Ei hi ta hi khat mun khat na to ko ma cha phat ko na ta nui la la ko mi ei ma a um. Chun choi pa in ma ma nai ko le tu ni hi, ei hi le, i pu te win. In gun la va tu pi dom te na. Kelkang ahi, um jal ding ahi. Peter nu lo. Abanin, ka venu le ka vepa jong hi, ali dia ka vepa jong hi, ha di sak ding hi. Tua ki, tua ki sak. Na, ata ta hi na. Tua ki, tua ki sak. Ti ya chu, melo action ti de. Film khol gam ki kama, action ati le, ki khol ai khui ji. Abu ti ya, ni angal ti bin la. Ka vepa jong hi. Ama hi, chim kai ni wa tu chu vai bom hi. Mudi sanga boi hi. Mudi sanga boi hi. Na. Su vai bom na. Ali ni ani ve tu ni ka vepa hi. Insunga, insunga, na ve kina, na kin hon ding. Pe thei lou, va pe thei lou, ti bang na. Chu, i chong en kai na. One, two, three. Okay. Ka din ngen ngen le, cha khat cha ni kan sei dia chai na jong tam na nga din nga na. Jing lam program kinei jong le kipa ni. Kingailu soh kei uvin tu chungin, ka u Kimboi ahin, ka u nu ahin, Kimboi ahin, amani hin hi ngailut dan dan ahin. Kimboi in kipi chang na, na chu na. Hiche chu, ama in kiphal tah in, kei ngailutna jal in, ahin toh lou in, insung langa kon in ka u Kimboi in, thilpeh ho hi, kin pon be ho ka choh ka u in, adang sese hi tuna kipe a choh ahin. Hitia hi, amani eingaisang hon ahin, eingailutna hi ken, amani chunga le athum chunga kanei poi, kakipah kahetsah le la ding, ka u nu chunga chu kakipah in, eingailut dan in Kimboi, hung in nang ken, kakipana jal in, tu chung kei kin a, kilhahna, model dingin, kin a pon be khat keima hi na mong mong nang peng. Keu ding ka ding a. Vepa in hung ding hen lang la phat chai ka ding ngai ta in, pa men. Ai pi hon kin u se chai nai lou hin. Sa mu jing jing kai khop ding u hin. Tuni kha a si bol lou pen u hi, jing a khoi bol diu hin la. Tunia na ke tong a bon se ke a hi. Memorial ding a na, ka nu le ka he thei ka ba ti ding a chu, camera i ko hiu a chu, video coverage i ko hiu a chu, chu jouse kichim theina ding a chu, jing a bol chu tuna i bol lou hin, kinu kichai nai lou e ti chu, ngailut um ta, tute ho in ana het diu hin, chu, jing in bol lou len tunia chu bang, video coverage sim ta lou ding ngai dia chu tunia hi, anu kha de pa ji masat sa wa hin na. Kipa min, kipa thu jong, jing a khu sei diu na la hin na. Ipi pi jong le tuna hi, jing a khu to nang ba de, mi thei nai lou e, jing a ka cha nang lou wa, ti kipa thu kimu. Ai a chu, jing a ho nang kim te ni chu wa ni e kimu. Sa min kipu ji ni e ni jo pha na chun kipa thu chu wa khu, pha ta cha kisei ding a hin na. Ai chu hin tuna lai kipa thu kimu sei cha kimu sei ti lou ding. Ai chu to ding ni na lai o hin. Ati pi jong le, jing ka le. Ma ta kisuto ding u, jing a na na, kibol chai ding u, jing a na ne lou ding u na. Chu, lou le tunia kipang ta, kei chu, kei hu chira ta nge ti na nei lou le na bon che wa, jing a hu, na cha te ho nan kipui diu chu, no le le nei ta lou diu. Jing a hu, tuna chu mi hi na ya chu, na cha te ho chu kibol nom lou na. Jing sa na si ja chu no le kibol. Jing a hu, hi chu ai ne kham lou wa jong na, bhai la kicho be na lai ding na. Ya chu na, na ji te, na cha te ho na. Bo na, na cha te ho nan kipui so ge ding u. A kipui thei te nan kipui so ge ding u, mo le lang le. O chu nan kipui ti tong la ki lo na si si. Na cha te ho nan kipui thei te nan kipui diu. Ni wa ho lai kon le le wa. Lo te le diu. Ni wa chu jong le. Ni chu ki ta le kipa thu kisei le mo ve. Chu la kipa thu kimo sei lou le he. Ti ding chu hin tin. Ahi, ai pi jong le, kei hin thu kan sei le, neo ka khat, iti ham le, ka tam sei lou le, ka nop thei ji lou. Jing ka le mat ta, na hung ding u. An ne phat lang le chun, jing ka la chun, na cha te kipui man hi jong lou chun. An ne ding phat le chun, cha te kip tei tei ding. A chu min kisim lou mi jong le na. Iti wa chu iti ra na na. Cha te nan kipui so ge diu ahi. Tin chu hin tin. Mane cha le kima khan diu, kima seng sa le kima khan diu, kigei seng sa le kigei khan diu na. Ya, cha man na thei chan bang cha phai na hi e. Chu, be pa e, jo le se hai kha le. A jo le hung kilum sa ka tin na te ve ta na. E te wa chu, kan sei hin tin, jing ka le. O, cha ge wa, kim so ge ding u. Ya, chu na cha teu jong, ka tu teu jong, nan kipu so ge diu ahi ti chu, insung a kona, kan tin lou hin tin, kipa thu hi le, jing na khon, kum khat be hung kisei mai ti, chan chu tan te kan ka sei nom chu. Kipa me, chu jouse. Kipa. So, nu koi hol la hi, ma. Sai so ni koi hi ma hi ma ti na. Iti ma bang. Chapang cha chan hi le, ahivangin Pathen in na manchah. A biang pa jong na sei kha le sei hi, chat jong le bal chu ai ta. Ai, avangin ka pachat na jouse. Hi nge, Thangboi ho jong hi, apa jong chapang cha, kei sang chapang. Apa chu na lam ta le tua ya ma men mo ma. Apui apui jong. Pui pa na hi vang sun, ka kipa na, apa te ho thi di a kipa kai. Ipui pa in, na lui kul in tin na ta le ya ke na. Na lui a kul a na ta le ya kipa. Ji rol ta ai na. Ajeh chu mi tamtah chu achalang joh kulkul a na, apa mulou a hing kamkam ding seh. Ajeh chu apa te ho chu kakipah. Kipah na seh na, na kya le yu chun, nan bol bol u na them tauve. Na them mo, na them soh kei. Na them nau chu ti jeh ham. Them lou hilou chu tuna tamtah kijum soh ding na, kijum soh ding. Ipu te koma kimu, kijum soh talou, kimu talou, kijum soh. Na them soh kei le. Chapang pachat hilou a. Keima kalungthim a kipachat, kapachat na chu. Seilou lou chu kanu. pa te chang su le. A dei tu chang hung la pa le. Su le to ya u pa. Na pen na di ti het ka ti ba. Na pen na di, na pen na di chang ti het na lu na. So, so, to su khom le. Ni, ni. A lo ni su ke, na lo ni su ke. Ka cha lo ni lu na. Na lo ni su ke ta le. Ka mu ji a, kum ka sei ding. Pa la na nei ta, nu la na nei ta. Hiche chu ka sei. Nangho jong ngai lam, thahatna nei uvin lang, kilungkuna nei, thahatna nei. Malam ka su, thahatna nei lang. Kin hoi le, mama jong, nu khel, pa khel, pu khel, pu khel nei. Pathen in, na tu na cha han, na lu na ba han na kai ding, hai lang kai hung bangin kin, nangni lang, go thu bangin, hung go pa nin lang, na chunga kai ho jouse hi nang na ding jong, pu lal lu, choi lal lu ding, Pathen in, na lu pi hon in tin a ka in Pathen in tin na lu ta pi hon in tin kita in chu, ka sei, kan sei tin, tampi sei tu tin, na sei tu sei lu ang, ni ngai tin, ka kipa na ka sei tu chu, cha tu ta ka kipa. Nun ipi jong le, a khum kha na lang khat, a kinei di ta ji bin, an jo a, insunga, mi upa pen, ho khai mang an sei ma banga, chu jingkah le hin, amat pen kiti le, tu jingkah a, keiho tabang chu talou din na. Jingkah hi ajeh chu, program hi jingkah le matah a ibol uva le, kholanga inlanga kilen um mi um chu, gamsa u ahi na. Akilen um te kilen tin, laiya um um te chu ama chu thu tan tin na, jong le program pa chu ima pat diu e chun, tu chu ho in tal ta a jingkah le, pung 5 le kisuto diu na. Pung 5 le kisuto diu, matah a, pung 9 ho beh a bu neh to teitei ding gong te ve. Hiche chu keima lamsai a chu ka gel a, kan sei jing e. Nang na dei soh kei diu ka tahsan in na. Pung 9 ho beh neh teitei ding bol te vin. Ipi jong le, hitabanga, phat te hun te, damsel a ichei thei jiuvin, ka be na Pathen thangvah uvin, tun, phat chaina dingin, ka be pan tau na, na hano. Na ka be. Hallelujah, amen. Pakai nangman ka be. Ka pu ka pa chonna te ho hi Pakai na chate uvin. Tuni ka hin tho ni lhum kei uvin Pakai. Hiche ka hin tho nau le ka hung chon nau va hin ka sei kil ka to kil le ni ngai le ka ta ni. He Pa tuin hin phat chomkhat a ngang kilha mo ding ka hi uvin jing ni pu le hin. Enkong sa umkhom nom ding nalai hi, hiche kasih na lagau vin. Na chate ho jan khu a nei pui uva, damna nei pe uva ka tute ho toh. O tua hung lou chate ho jouse jong. Nangman jing nikho a hi, hilai leitol a hi Pakai, na loupi kiphondohna dinga. Ka tute ho kimsel a enkong ka sem uva. Ka neh khom tah uva na lagau a nei loupi na loupi. Pu hi Pu na Jesu na min ka tao uve. Amen. Ka taona hi sang lou dingin nei koi hih in, ijakai nei ba nahi. Nang koma ka thum lou le, koi koma ba ka thum ding ham. Ka masang hi